โลสวัสดีครับผมสวัสดีครับโยโลสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะที่อยู่ในDiscord แล้วก็อีกคนที่อยู่ใน YouTube ของผมนะฮะไม่รู้มีใครอยู่ดูบ้างครับผมนะฮะดึกเนาะนะฮะอยู่ดีๆข้างบ้านบอลไลฟ์อะไรครับผมจริงๆวันนี้มีไมค์คอนนั่นแหละก็เลยมาไลฟ์ครับผมนะฮะจริงๆมันคือไมค์คอนนั่นแหละมันคือไมค์ครับไลฟ์จริงๆมันคือไมค์คอนนั่นแหละครับผมจริงๆเขาเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวมาเช็คของเต้นตอนนี้มีคนดู2 คนเนาะนะฮะหลังจากที่8 คนแล้วผมนะสวัสดีครับผมเจอรูปอะไรเนี่ยนะฮะรูปนพิรมไหมเนี่ยนะผมนะฮะคือไมค์คอนนั่นแหละคือไมค์ครับมาเช็คของเต้นตอนนี้มีคนดู2 คนเนาะนะฮะหลังจากที่8 คนแล้วผมนะสวัสดีครับผมอันนี้เดี๋ยวมาเจอรูปอะไรเนี่ยนะฮะรูปนพิรมไหมเนี่ยนะผมนะฮะยังอันนี้ไหมครับมันไลฟ์ถึงอันนี้มันไลฟ์ถึงไอ้นี่มันไลฟ์ประมาณเนี่ยอีก40 นาทีอีกประมาณ40 นาทีครับผมมันจะไลฟ์ครับผมนะฮะก็เลยมารอก่อนครับผมนะฮะมีใครจะพูดอะไรกันไหมเข้ามาได้ลิงก์ Discord นะเข้ามาพูดคุยเข้ามา Discord ได้ครับผมนะ Discord ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะเผื่อใครจะเข้ามาครับผมนะฮะมีใครจะเข้ามาไหมครับตอนนี้ครับผมแลคตาซอย5 บาทสวัสดีทุกคนที่อยู่ในเข้ามาครับผมนะฮะก็มาอ่านเม้นต์ก่อนระหว่างรออ่านเม้นต์ก่อนครับผมนะฮะเข้ามาไหมครับผมอ่านเม้นต์ก่อนแล้วกันระหว่างรอครับผมนะฮะผมขอเอาโบทานตะวันเฮ้พี่จริงๆพี่ไม่ได้มีอะไรจริงๆไอ้ครับนะพี่ไม่ได้พี่สนใจนี่ไอโซเกอร์ไม่สนใจตัวนั้นเพราะมันแต่พี่กลัวว่าถ้าเอาเข้ามาในเกมมันจะโหดไปไหมนะฮะคิดว่าไงกันนะผมนะฮะจริงๆชัดในคอมเมนต์หรือจะเข้ามาใน Discord ก็ได้แล้วแต่ครับผมนะฮะจริงๆเข้ามา Discord แล้วเข้ามาแชทต่ออย่างนี้ก็ได้นะจริงเข้ามาแชทต่อไปแชทใน YouTube ต่อก็ได้ผมนะฮะอันนี้เราก็อยู่ระหว่างรอเนาะนะครับว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ครับผมนะฮะเนี่ยครับผมเราก็รออยู่เนาะนะฮะแล้วก็มาแชทต่ออย่างนี้ก็ได้นะจริงเข้ามาแชทต่อไปแชทใน YouTube ต่อก็ได้ผมนะฮะอันนี้เราก็อยู่ระหว่างรอเนาะนะครับว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ครับผมโกงจุดนะฮะไอซ์โลมันอ่านว่าเนี่ยไอซีโลเกอร์เดี๋ยวผมใครยังไม่ดูข้อมูลนะฮะผมทำคลิปไว้แล้วผมลงเมื่อเช้าเลยครับผมนะฮะมองอัสรออ่ะให้เล่นมองอัสระหว่างรอเหรออีก10 นาทีอีบอลเล่นถามว่าเล่นทันไหมก็เล่นทันอยู่แล้วผมนะฮะผมว่าทันอยู่ครับผมเอาป่ะสนใจแต่มองอัสตาระหว่างรอไหมแต่มองอัพพี่อยู่บนคอมมันเล่นกับบมือถือได้ป่ะพี่มีบนคอมอยู่เนี่ยไม่มั่นใจมันเล่นได้ไหมไงเพราะว่าพี่ไลฟ์บนคอมพี่ไม่ไลฟ์บนมือถือเล่นได้พี่ได้ครับมันเล่นได้ครับพี่แป๊บจีไม่ล็อกอินว่ะเดี๋ยวปิดแป๊บนึงนะขอปิดแป๊บนึงสลัดแป๊บนึงนะเขาสลัดแป๊บนึงทำไมเสียงไมค์พี่ดังเจอครับไมค์พี่โอ้โหดังมากเลยดังอยู่นะดังวันนี้มีใครในไลฟ์บ้างเอ่ยตอนนี้ผมดูความสามารถของบอลใหม่อยู่พี่เดี๋ยวเปิดหน้าจอก่อนหรือเปิดหน้าจอคืนแป๊บระหว่างรอใครมาเล่นมองอัดก่อนก็ได้ผมนะฮะระหว่างรอนะผมเปิดเซิร์ฟเดี๋ยวผมเปิดเซิร์ฟก่อนแล้วก็ระหว่างรอผมมีใครระหว่างรอก็มาผมมองอัดได้ผมแบบ1เปิดออนไลน์เป็นเซิร์ฟอันนี้โกไลฟ์ยังไม่ไลฟ์ผมไลฟ์ในนี่แล้วผมยังไม่ปิดผมยังไม่ไลฟ์นี่แล้วกันนะฮะแล้วมันดูเซิร์ฟตรงไหนเนี่ยเทย่าสเกตชิบหายรหัสแป๊บนึงเดี๋ยวรหัสห้องก่อนห้องรหัสตรงไหนเนี่ยของคอมเนี่ยยังงงอยู่ดูรหัสห้องไงแป๊บนึงในคอมมันน่ะดิGGเปลี่ยนชื่อก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อนให้คนในโทรศัพท์สร้างได้
ชื่อแม่เพื่อนเขาไม่รู้เลย กี่คนในเซิร์ฟครับกี่คนในเซิร์ฟครับ เดี๋ยว เซิร์ฟอะไรเอเชียวะเอเชีย ตอนนี้มี10 คนพอดีครับใน อ่ะ ห้องนี้ อีดิทเนาะเดี๋ยวผม นอนมีกันนอนมีกันครับ นอเมกาอ่ะใครให้เปิดเซิร์ฟ ผมสร้างนะเอา ผ่าน ที่ แล้ว บอกเขาเลยนะพี่ ผ่านมาแล้ว S A C P S A C P แล้วก็อะไร X Q X Q โอเคเจอไหมเนี่ยเจอว่า เจอ เฮ้ยผมเจอระหว่างรอผู้ชมระหว่างคนดูทุกคนนะผมนี่ไม่ต้องงงผมกำลังนั่งหัวมองอันระหว่างรอผมนะฮะแล้วมันเดินกันเนี่ย ขอรหัสไม่หน่อยคุณ พี่ชายพี่กับที่ผมดูไลฟ์พี่ไปด้วยเล่นเกมนี้ไปด้วย โหอะไรอ่ะ ขอรหัสใหม่ ผมไม่โกงเลยกันพี่ แล้วมันใช้ของไงเนี่ยใช้ของกด ได้แล้วมา ใช้ของกด E โอเครออีก4 คนอันนี้อิมพอร์เตอร์อีกคนเนี่ยอิมพอร์เตอร์อีกคน อ๋อหนึ่งคน 1 คน6ก็ได้ถ้า1 คนก็6 คนก็ได้แล้วแต่อันนี้ได้อยู่ก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ก็ผมนะฮะอันนี้คือผมระหว่างรอก็เลยมาเล่นมองอ่านกับผมแล้วเมื่อใครสนใจจะมาเข้ามาใน Discord ได้นะลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ ถ้ามี10นี้ไม่มีคนเข้าผมกดสตาร์ทเลย แล้วเวลามันปิดใหม่ หาว่าผมไม่เจอ ไอ้นี่ S A C แบบนั้นดีครับสวัสดีครับอันนี้มาดูรับ1มาดูชั้น 1นะเมื่อใครจะเข้ามาครับผม โอเคมีคนเข้ามาแล้วนะ โอ้เรา ไม่ให้คนเฉพาะในดิสเข้านะพี่ ก็ให้เข้ามาในดิสแล้วเวลามันปิดช็อตคัทปิดไงเป็นไมค์พี่ไม่เคยใช้ช็อตคัทของไมค์ของคอมอ่ะ 8 คนนะ มันปิดไงอ่ะช็อตคัทอ่ะ มันน่าจะมีคีย์ลัดอยู่นะพี่ พี่ไม่เคยใช้อ่ะคีย์ลัดอยู่ตรงไหนปกติปุ่มอะไรอ่ะ ไม่รู้ผมไม่เคยใช้ในไมค์ในคอมพี่ ผมก็เพิ่งเคยใช้ในคอมเนี่ย มันปิดไม่ก็ปิดในดิสคอร์ดหรือเปล่า คือปกติมันจะมีคีย์ลัดที่สามารถปิดได้เลยไงไม่ต้องแบบไม่เนี่ยเดี๋ยวทักทายคนในนี่ก่อนทักทายคนในยูมหนึ่งระหว่างรอเดี๋ยวบอกเริ่มก่อนผมอ่านแชทหลอนอันเมนหลอนเดี๋ยวสวัสดีครับเดี๋ยวฮะจริงๆเขามาแชร์ลิงก์ในเพจพี่ด้วยแหละจริงเขามาแชร์ลิงก์ในเพจในช่องพี่เลยเห็นนั่นแหละแล้วพี่ลืมไปแล้วเนี่ยเอาที่เขาแชร์ลิงก์มาให้พี่ก็เลยเห็นและเริ่มแล้วเกมแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมไปปิดปิดแชทก่อน ครับผม อ้าว มีโปรพี่ น่าเลย มีโปรแน่พี่ อ้าวเพจเกมใช่ไหมอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ได้ดูมันกดออกหรอ ผมว่าโปรแน่ เดี๋ยวผมเปิดห้องด้วยคอนเฟิร์ม อะไรเนี่ย เอาเมื่อห้องนะ มีของปิดไม้นะมีของปิดไม้ แป๊บเดี๋ยวเปิด เซิร์ฟเต็มยังง่าง ว่าเดี๋ยวอย่างนี้ก็ชนะ ผมเปิดห้องนะผมเปิดห้องละ S H F D ฮะอะไรนะ S H ไอตัว S อะ H ชั้นไตอะ F D ก็ไป P Q แต่แรกตัว S Sadism H ชั้นไต F Fetish ทำไมมีแต่คำจังไรวะเนี่ยเอาใหม่ S เอชแล้วพี่ S H F แล้วก็ D P Q โอเคครับ F เดี๋ยวผมปรับไอ้นี่ก่อนปรับ F โอเคได้ ตั้งค่า recommend แป๊บน่าจะได้อยู่นะถ้าเกิดได้คิวเขาดาวผมขอเอาสัก พี่ตั้งเสียงคนที่ออกไลฟ์ด้วยไหมพี่ ออกอยู่บ้างมึงออกนะปกติออก ผมได้ยินเสียงอยู่ในไลฟ์แต่ว่าเสียง โอ้ใครปรับเป็นโคเตอร์วิชั่น เอาเท่าไหร่ บอกรหัสไม่หน่อย S แค่นั้นพอพี่ H F D P Q เต็มแล้ว อีกคนนึงเริ่มเกมวันที่ เต็มแล้วโอเคเดี๋ยวผมปิดไมค์นะทุกคนมีใครคีย์ลัดมีใครรู้คีย์ลัดของ Discord ไหมเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงคีย์ลัดของ Discord พรุ่งนี้ตีมไหมพรุ่งนี้พี่ไม่อยู่ครับผมพรุ่งนี้ผมไปต่างจังหวัดมีใครรู้คีย์ลัดของ Discord ไหมเวลาปิดเสียงอ่ะมีใครรู้ปะถึงเป็นไมค์อ่ะเป็นตัวเองอ่ะไอ้ดิดอ่ะ ของผมไม่รู้แต่ของผมแยกกัน อันนี้ผมเลยนั่งดูว่าคนในแชทจะมีใครรู้ไหม
อันนี้ต้องดูชัดๆหนึ่ง ไม่มีคนรู้เลยพี่ จำไม่ได้แล้วเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องออดปิดแล้วกันผมสตาร์ออดปิดไมค์ผมก่อนแล้วกัน อ้าวพี่มีคนออก มีใครออกเข้ามาใครเข้ามาไหมเดี๋ยวผมปิดไมค์แล้ว เดี๋ยวผมขอเข้าไปด้วยครับ เดี๋ยวผมเปิด Google ให้พี่ โอเคเต็มแล้วพี่เริ่มเลย เต็มละ อีกเครื่องขอโหลด Among Us แป๊บหนึ่ง โอเคกินจะเริ่มในห้า ไปอยู่อีกเครื่อง สี่ 3 2 1 ครับทุกคน ทำไมมันดับไปนานจังเกิดอะไรขึ้นเอามีคนเออร์เลอร์ว่ะอิมพอร์เตอร์2ตัวนะคุณผู้ชมให้กำลังใจผมด้วยครับผมนะฮะผมคิดว่าใครเป็นครับผมนะผมคิดว่าทำทีมมาสเตอร์เป็นหรือไม่ครับผมนะฮะตอบด้วยครับผมนะฮะใครจะเป็นแน่นอนครับผมมั่นใจนะผมไปอยู่ไหนเนี่ยเรียกอีกโลมเหรออยู่คนเดียวชิบหายละอุ้ยเรียบร้อยกูว่าแล้วต้องเป็นมัน ผมว่าแล้วผมรีบซ่อมเลยในระหว่างนี้โอเคผมตายให้ผมนะฮะในระหว่างนี้ ที่ไหนเลย อ้าวเวลาโหวตมันไอ้นี่งานงอกแล้วผู้ชมฮะ เกิดอะไรขึ้นในหน้าจอผมดังเลย เวลาโหลดมันไอ้นี่ด้วยผมตั้งเลยคอมเมนต์ปรากฏว่าเวลาโหลดมันไวเกิน เวลานี่มันไวเกินอันนี้คนในแชทขอโทษนะผมเอาละก็คือเวลานี้มันตอนนี้มันบั๊กอยู่ตอนนี้บั๊กผมไม่นี่ผมต้องไปแก้เรื่องเวลากันอันนี้ต้องรีบโหวตเลยวันที่5 วิธีโอ้เวลาปกติทำไมตอนแรกคนข้างกันเหรอโอเคดูนี้หน่อยเกิดอะไรขึ้นดูนี้ทุกคนเงียบเลยอะ Who what No poster บอกไม่รู้ Why เกิดอะไรขึ้นใครกดมีการโหวตเสียง3 เสียงแล้วผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นก็ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้กันเกิดอะไรขึ้นใน Discord นะฮะน่าจะเลยเฮอยู่ตอนนี้ผมพูดเลย Discord ทุกคนปิดเสียงกันหมดเลยชิบหายใครออกดูปั๊บไม่มีใครรีเจ็คก็ผมทุกคนข้ามนะฮะPoster บอกไม่รู้ Why เกิดอะไรขึ้นใครกดมีการโหวตเสียง3 เสียงแล้วผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นก็ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้กันเกิดอะไรขึ้นใน Discord นะฮะน่าจะเลยเฮอยู่ตอนนี้พูดเลยเสียงรีวิวพี่สะท้อนไหมปิดเสียงกันหมดเลยชิบหายอันนึงพี่ขออย่าปิดเสียงนะวีกอสเสียงสะท้อนไม่มีใครเจ็บครับผมทุกคนผมยังไม่ได้ซ่อมสักอย่างเลยอยู่ตรงไหนอ๋อผมซ่อมไม่ได้เหรอนี่จังหวะนี้แหละเป็นข้อดีของการเป็นผีครับผมโหลดไฟล์ไม่เคยเห็นเล่นด้วย อันนี้หมดระหว่างรอผมนะฮะก็เข้ามาดิสคอร์ดได้ครับผมนะใครสนใจเข้ามาดิสคอร์ดครับผมนะฮะลิงก์ดิสคอร์ดอยู่ใต้คลิปนะเผื่อใครจะเข้ามาครับผมตอนนี้คือทุกคนในดิสปิดไมค์หมดเลยครับผมนะฮะคือระแวงหมดจริงๆคือผมตายคนระแวงหมดเลยครับผมอันนี้มีคนซ้อมอยู่นะครับผมพอดีมันเป็นผีในวันศุกร์นี่แหละนะครับผมเรียบร้อยวันชึบผ่านระดับเทพเร็วลงเควสแล้วผมทำเควสผมหมดแล้วนะอยู่ดีแล้วผมนะฮะโอเคดิสรู้สึกค่อนข้างเงียบเนาะนะครับอันนี้คือผมไปทำเควสผมทำเควสนี้ไม่ได้ไม่มีใครมาทำเควสเนี้ยโอ้มีคนเจอศพอ่ะ ผมว่าฆาตกรผมไม่มั่นใจฆาตกรอีกคนหนึ่งอยู่ไหมผมไม่มั่นใจนะคือผมดูมันฆ่าแต่ผมไม่บอกกันเป็นใครคืออันเนี้ยผมคนดูน่าจะรู้แล้วเป็นใครครับผมนะฮะจริงๆคนดูน่าจะรู้แล้วเป็นใครนะครับโอเคเช็คซิในดิสไม่มีใครเถียงกันเลยนะฮะไม่มีใครเถียงกันอย่างนี้มันก็ไม่สนุกสิผมหลุด สีแดงเต็มอย่าไอ้มีใครรู้เห็นมันในส่วนผมนะจริงผมพิมพ์ไปไม่ให้เห็นลองจริงแล้วโอเคเราเสร็จแล้วเลยนิดเดียว
ดีฟีดว่ะโอ้ราโจดาโรดิโอโหโอเคฮัลโหลไม่มีใครคุยกับผมเลยเหรอดิสคอร์ดนี่เงียบ ไม่อยู่ครับ เมื่อกี้ผมรู้พี่แก้มากดี จริงก็มันจะเปิดไมค์คุยกันช่องโหว่ ๆก็งงกันอยู่ว่าไม่เปิดกันเหรอ แต่ผมต้องเกิดทุกทีนะ ไม่ครับอันนี้คือระหว่างรออันนี้คือระหว่างรอเฉยระหว่างรอไม่ครับนะฮะผมก็เลยนั่งเล่นนี่ก่อนคุณรู้อยากดู เล่นก่อนที่ อันนี้ดิสคอร์ดใครเข้าดิสคอร์ดได้ให้ผมนะฮะ โคตรอะไรเปิดห้อง ใช่บอกยูพี่ยังไม่ได้แก้อะไรจริงๆเสียงสะท้อนเนาะเสียงใครเอ่ยของวีกอต น่าจะไม่ใช่เสียงผม รู้แล้ววีกอต เอ๊ะ โอ้คีย์ช็อต ครับ ช็อตคัท วีกอตพี่ขออนุญาตนะวีกอตเพราะวีกอตเสียงสะท้อน โอเคผมเข้า ควรโชว์เลยพี่เข้าไปในเซิร์ฟได้ดู โอเคผมเริ่มแล้วนะทุกคน5 4 3 2 1ปิดไมค์ดิสคอร์ดแป๊บโอเคผมเป็นคนเลวผู้ชมฮะผมปิดเสียงนะ ทันนะครับ ผมเป็นคนเลวผมเป็นฆาตกรไม่รู้อ่ะจริงๆฆาตกรตัวจริงนี่ผมเองนะฮะจริงๆมันขึ้นจริงๆผมเป็นคนกำลังปลอมตัวอยู่ไงนะฮะอันนี้โอราไปซ่อมหน่อยโอเคกันสลิงเกอร์จะมีข่าวท่อไหมเนี่ยสรุปฆาตกร2ตัวเดี๋ยวผมสวัสดีคนที่อยู่ในดิสคอร์ดเดี๋ยวผมสวัสดีคนที่อยู่ในแชทนะครับเสียงสะท้อนผมปิดแล้วใครปิดห้องเล่นเนี่ยหอยหลอดฆาตกรหอยหลอดวันนี้หน่อยเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยมา2 คนน่ะมีคนตายชิบหายแป๊บนะใครตายใครเกิดอะไรขึ้นตายที่ไหนตายที่ไหน ในห้องแอดมินครับห้องแอดมินตรงกดออกซิเจนเลยครับ ออกซิเจนเหรอมีใครเห็นไหม FC ไทม์คุณครับดีครับพี่ชายชอบดูพี่มักเลยโอ้คุณครับคงไม่ได้หรอกแล้วแต่ อะไรทั้งนั้นอย่างเจอผม ไปตามช่องนัด X2FF ด้วยกันนะผมนะเข้ามาใน Discord ดิเขาบอกน้องเจนผู้สงสัยใครไหมไม่สงสัยใครพิเศษไหม ผมไม่สงสัยนะ ยังไม่สงสัยใครเหมือนกันสกิปไปก่อนแล้วกัน ไม่มีหลักฐานบอกตะกี้ ไม่มีหลักฐานว่ะ ไม่มีหลักฐานเพราะตะกี้ งั้นเดี๋ยวผมปิดเสียงผมไปมูดก่อน เกียร์พี่ คือผมปิดเสียงคือไม่ใช่คือผมปิดเสียงไม่เป็นนั่นแหละเศร้าเนอะผมปิดเสียงไม่เป็นน่ะเสียงไอดิดอะรู้ว่ามีคีย์ลัด เปิดปิดไมค์ เปิดวีอ่ะไม่ใช่อ่ะพี่ลองเอาวีออกซิเจนจะหมดอีกแล้วตรงเนี้ยเลยไปกันเป็นแก๊งนี่แหละโอเคเอาล่ะทีนี้มีขอใครก็ได้ตามมาผมไม่ได้ดิมันบอกกันไม่ได้ลืมมันคุยกันไม่ได้นี่หว่าลืมอุ้ยอินฟินิตสงสัยสวัสดีเธอซ่าเดี๋ยวกล้องเราจะเป็นนะผมจะเชื่อใจใครได้ผู้ชมครับเช็คซิมีใครตายไหมไม่มีใครตายโอเคไม่มีใครตายครับผมเช็คก่อนมีใครอยู่ในห้องแล้วผมต้องไปทำเควสที่ไหนเนี่ยสวัสดีสีแดงไปห้องมืดไหมผมว่าต้องมีแหละมันต้องมีแหละจริงๆมันต้องมีแหละมาหลายตัวนี่มากันได้เยอะนี่แหละเยี่ยมโอ้เชี่ยตัวไหนวะมีใครไม่อยู่กับผมอ่ะต้องรู้ว่าใครไม่อยู่กับเราอ่ะรู้เลยใคร ใช่สีแดงหรือเปล่า
สงสัยเหรอ เที่ยงเหรอ ทำไมที่ก็เจอศพแล้ว ต้องดูว่าใครมันอยู่แก๊งเราแล้วมันตายต่อหน้าแก๊งเราอ่ะใครวะมันจะเป็นใครกัน อันนั้นของตาที่แล้วก็ผมเขียนไว้ อ๋อเหรอ มันมีไมค์คอนเนอร์นะครับ เริ่มเมื่อไหร่โอเคเดี๋ยวโหวตก่อนเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวตีมไมค์คอนเริ่มแล้ว พี่ถามอย่างซ่อมไฟ สงสัยโหวตไปจริงๆตอนนี้คือผมโหวตกันก็ดีว่าตอนนี้ผมก็รีบเหมือนกันตอนนี้ไมค์คอนไลฟ์แล้วผมไหมครับไลฟ์แล้วเหรอยังไม่ไลฟ์ปะ ซึ่งแตกกับคนเลยพี่ เห็นผมบอกคือตายไม่ 4 เงียบ ทุ่มครึ่ง มันไอ้นี่อยู่ปะมันแค่ไอ้นี่เฉยมันแค่เริ่มระหว่างรอเฉยครับมันแค่ยังไม่เริ่มจริงยังไม่ใช่ของจริงครับยังไม่ใช่รอบจริง อ๋อครับ โหตื่นเต้นเลย20 นาทีมา อีก20 นาทีผู้ชมฮะรอมารอนอันนี้ตอนนี้ผมว่าเราจะไปรอกันนะเราจะรอที่นี่แล้วถ้าจบตอนนี้เราจะไปรอที่หน้าไลฟ์ไหมครับแล้วนะฮะคนดูเป็นแสนผู้ชมอยากให้ช่องผมมีคนดูนะบ้างจังเลยอ่ะ โอ้พี่ช่องพี่ก็มีคนติดตาม100,000 กว่าแล้ว แต่คนดูไลฟ์เป็นแสนเนี่ยอยากได้เหมือนกันพี่อยากได้แบบนั้นเนาะ คนดูช่องพี่ยังไม่ถึง200,000 อะไรอ่ะพี่ทำอะไรเนี่ยโอเคผมหน่อย ผมมีคนดู100,000 คนลบ100,000 คน upper field แล้วไงต่อเราต้องทำยังไงต่อ upper field engine คือยังไงตอนนี้พิวล็อกอยู่ครับผมโดนล็อกอยู่ครับผมแล้วอยู่ด้วยกัน3 คนมา3 คนสรุป2 คนเป็นฆาตกรที่ผมร้องไห้ผมยังไม่ปิดไมค์ลืมแป๊บนายมึงครับผมโอเคไปเป็นเพื่อนผมหน่อยผมก็ว่าอยู่บอกเขาหมดเลยว่าจะไปไหนมันคืออะไรเนี่ยแค่นี้ผมไม่เข้าใจคุย upper shield ไม่เข้าใจคันนี้ผมเข้าใจจริงๆผมไม่รู้เป็นทำไรห้องไฟฟ้าเหรอหรือ upper จริงไหม upper จริงห้องไหนไม่ต่างกันหรอวะมาทุกคนตามผมมาผมเชื่อได้ว่าผมเป็นคนผมบริสุทธิ์โอเคแพ้ผมนะฮะเราแพ้ไว้แล้วไม่ทันนะฮะโอเคครับผมในระหว่างนี้เราก็จะไปดูกลับไปที่มาครับไลฟ์ผมนะฮะก็ไงก็ระหว่างรอก่อนนี่แหละครับผมนะฮะกิจกรรมระหว่างเอ็มย่าว่างๆครับผมนะฮะโอเคนี้เราจะไปรวมตัวกันที่ไลฟ์แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์ครับผมระวังเพลงนี้ลิขสิทธิ์ผมโดนมาละปิดก่อนเพลงนี้ลิขสิทธิ์ผมโดนอยู่ผมเพลงนี้ลิขสิทธิ์นะผมโดนไปแล้วนะฮะอย่างช็อกอย่างเศร้าเลยอะครับเขาไม่สเต็กอะไรครับผมGTX 1060แรม6 กิกแล้วก็ Core i5 Gen 6แรม16 กิกนะฮะเป็นบัส2เป็นบัส2006เป็นบัสที่ถูกที่สุดอะคือเอาตัวถูกสุดมามันงบหมดนะฮะคืองบหมดนั่นเองแล้วก็มีSD 120ของพี่ผมเป็นพี่อะแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ธรรมดาอีก2 กิกแล้วก็มีอะไรอีกวะจำไม่ได้เลยนะฮะคือกูไม่อยากเปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ผมเคยโดนอยู่เพลงมาเปิดแล้วโดน เศร้าเลยร้องไห้เลยอะโอเคเปิดไมค์ได้แล้วนะมันจบแล้วผมนะฮะอันนี้เรามาคุยกันดีกว่าครับผม ไม่ได้กล้วย อีกครับผมกระจอ NVIDIA GTX 1060นะผมนะฮะ TI 1060พี่ซื้อให้ผมตัวเองไงพี่ โอ้ยพี่ซื้อมือ2มือสอง อันนี้มีใครสนใจเข้าลิงก์ Discord มาคุยกันได้ใต้คลิปนะ เพราะว่าคนในไลฟ์ประมาณ 80% คือ20 แล้วนะ Squid Glow ว้าโค้ดพี่ห้องอะไรครับอันนี้เกมไม่จบแล้วผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเขาได้ไหมลิงก์อยู่ใต้คลิปบัตร Discord เขาได้ครับ โอเคดี เล่นอมองอัดหน่อยพี่ คนดู พี่กลัวไม่ทันอ่ะพี่ว่ามาไลฟ์มันจะเริ่มแล้วไง ใช่ พ่อพี่ ประมาณ ไลน์เริ่ม5 ทุ่มครับ ฮะแต่ว่าพี่กลัวเนี่ย ชัดผมอันนี้โคตรไหล อ
เอาไงดีไหมจะเล่นก่อนปะจะเล่นมอกอัดก่อนไหมหรือว่าจะนี่กันเล่นก่อนไหมอีกตาได้ครับ หัวอีกตาแล้วค่อยนี่แหละ เล่นดูก่อน อีกตาเสียงดังไปเสียงไมค์ผมดังไปแป๊บนึงนะ ได้หมดเดี๋ยวผม มองอัดมองอัด โอเคเป็นไงดีขึ้นไหมครับ ดีขึ้นไหมครับว่าไงก๊อตมึงส่งโอ้ดีนะผมดีนะผมไม่เปิด ข้าวมองอัด ดีนะผมไม่ได้เปิดในเครื่องนี้นะเปิดในเครื่องนี้เป็นเรื่องแน่ก๊อตนายจะเป็นเรื่องแน่นอนก๊อตเจ พี่กำลังเปิดอมองอัด ปั๊บเดี๋ยวจบตอนนี้พี่ว่าต้องไปแล้วเดี๋ยวเลขตาเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปรอจะมาเป็นพี่ไมค์ครับแล้วมันจะมีพีโชก่อนด้วยผมเป็นโฮสต์แล้วกันนะ อยากดู มันมีพีโชพวกโชว์ก่อนก่อนไปเริ่มรหัสห้อง WJUTQ ครับผม อะไรนะพี่บอกมาอีกรอบนึง W รหัสห้องอะไรนะ WPJUTQ PJ อะไรนะ UTQ ตัวจีผมหาย ชื่อผมหายไปทั้งยวงเลยอะ ฮะเสียงผมไม่ขึ้นครับ เสียงใช่ไหมใช่คนที่น้องโดนที่โดนพี่มูดป่ะเราชื่อนี้ป่ะชื่อ V สักอย่างป่ะ V God C Power ป่ะใช่ป่ะถ้าใช่เสียงมันสะท้อนครับเห็นไหมฮะ พี่บอกให้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟ ฮะ ชื่อผมหายไปทั้งยวงเลย โดมเขียนผิดวะ เสียงใครสะท้อนวะ เสียงไอ้นี่ขอไอ้นี่ V มีก๊อตเหรอ ใช่ V God ผมปิดก่อนแล้วกันเสียงสะท้อน ปิดแล้ว เขียนผิด โอ้จริงนะ V God เสียงน้องเบาหรือเปล่าถ้าแบบนั้นน่ะ โอ้ผมว่า ตัวผมสี ฮัลโหล เขียว เขียนผิด นะ แล้วล่ะ ผมสีเขียว โหลครับ ผมสีเขียวผมสีเขียว โอเคอันนี้6 คนแล้วนะ พี่บอกเสื้อใหม่ได้ไหมพี่ เป็นเซิร์ฟอ่ะ เพิ่งเปลี่ยนเซิร์ฟ ก็ เมื่อ พี่ กี้ เป็น นี้ เสื้อเลย ทำไมมันปิงเยอะดิผมปิง200 กว่าเลยอเมริกาอยู่นะ พี่เป็นไหนพี่ F 3 ตัว พี่เข้าเซิร์ฟอะไรเนี่ย นอนอเมริกา เอเชีย นอนอเมริกา อ๋อ F 3 เซิร์ฟพี่หนักเซิร์ฟ F 3 ตัว PLQ โอเคพี่ อีกต้องจบเกมนี้ก่อน20 นาทีนะไม่งั้นมันจะไม่ทัน ตัวแค่นะพี่ L Q ตอนนี้กำลังบ่นอะไรอยู่ในไลฟ์ไม่รู้ ผมว่าเสียงไมค์ผมเบาไปไหมเสียงเบาผมมาว่าหรือว่าเสียง สวัสดีพี่ ดีครับ ไม่ค่อยเบา ชื่อผมหายไปทั้งยวงเลย ดังอยู่ เคในไลฟ์ถึงในไลฟ์ พี่ใช้ OBS สตรีมใช่ไหมพี่ ใช่โอเบ ปรับได้นะ ใช่ปรับอยู่เมื่อกี้อันนี้นั่งจูนอยู่ ชื่อผมหายไปทั้งยวงเลย อืม F3 ตัวเลยนะพี่ F 3 ตัวแล้วก็ PLQ สวย เป็นแต่ง อิม ตัว เมอร์เตอร์กี่คนวะเนี่ยอิมเมอร์เตอร์2 คนเหรอ ใช่2 ตัว โอ้โห ปิง300 กว่า พี่ทำบทตัวอะไรแล้วพี่ นี่พี่ต้องรังเวลาอย่างพี่ต้องแบบนี่แน่นอน ตัว L สีส้มหรือยัง โอ้ยมอง โอ้โหนาซามาเฉย เจอคน ผมจะนันดาซ่า ไอ้ที่เนี่ยนาซา แล้วหน้า บอก กาก เสื้อใหม่พี่ได้ป่ะ โอ้พี่ไม่รีแล้วนี่เดี๋ยวจะเริ่มแล้วเดี๋ยวไม่ทัน โอเคครับผมไม่เป็นไร ฮัลโหลครับผมมา ตอนนี้เขากำลังพรีวิวอยู่ โอเคเดี๋ยวผมอังกฤษนิดนึง เฮ้ย โอเค ใคร สตาร์ เข้า ท ออกดิสวะ สี่ ใครเข้าออกดิส เอ้ยพี่ไมค์คอนเริ่มแล้วนี่ พีโชว์แล้วเหรอ เขาเพิ่งเริ่ม มีแล้ว ต้องปิดไมค์ เขา ปิด พูด ไมค์ แล้ว ต้องปิด เขาพีโชว์แล้วใช่ไหม GG ว่ะ รอ ปิดไมค์ปิดไมค์ ปั๊บ ปิดไมค์ อันนี้เดี๋ยวผมเช็คก่อนผมเช็คกันดูกัน อันนี้มีพูด Twitter ของไหมครับม็อบโหวตหวังถึงม็อบโหวตว่ะปั๊บคนเรื่องโหวตม็อบแล้วว่ะแล้วคนเรื่องโหวตม็อบก่อนเลยอ่ะ
โอ้มาดู เปิดมาก็หมดม็อบเลยผมกำลังนั่งดูเขาอยู่ Mob wins. And that one, in my opinion, is the Oh, glow emoji. squid. My That's the one that I'm God. rooting Oh. for, and that's the one that I'm gonna be voting for. โอเค And เปิดเสียงก่อน that's going to be it อัน for นี้ me. มึงคุยว่าจะโหวตตัวรายการนะผม To find out more about these brand new Minecraft mobs. โอเคมีข้อมูลม็อบใหม่ Thanks, Marielle. Well, I just want to say I actually want. อันนี้เป็นคนดำของผมขึ้นมานะฮะอันนี้เปิดเสียงอยู่คืออันนี้คือมีน้องขอเล่นมองอั Now, น one ก่อน of my favorite things this year to come to Minecraft is the 1.16 Nether update. There wasn't ที่อัป much เดต to ก็ do พูด in ถึ the งว่าปี Nether, ที่แล้ว in มี my อัปเดต personal บ้าง opinion. And this update, I think everyone enjoyed it. เขา Me อัปเดตนี้ทุกคน personally. ชอบ I was มากนะ already ที่ a อัปเดต little นะ bit ผม afraid of the Nether, but now แล้ว I'm ใคร even มันเล่น more ใหม่อะไร scared. เนี่ย But เฮ้ย in a good way. It makes me want to go there. สควิด Makes อะไร me เอ่ย want to มี do คุยกัน things. เรื่อง And สควิด there's so อะไรด้วย much ผม that you can do อันนี้ in ถึง the นี่ Nether. ถึง And มี the แชทนะ fact ในแชท that this is the same game, Even if they it's make Maya. the updates so great that it feels like a ไม่ whole ได้ปิด new ว่ะ game. You get that whole new experience all over ไลฟ์ again. มาแล้ว But พี่จะออก that's แล้ว just อะ my story. But here are some more stories from a few creators and friends around the world. Hello everyone, my name is Gemini Tay. I am a Minecraft builder and content creator on both YouTube and Twitch. I love using Minecraft as a platform to โอ้ย create เสียงสะท้อน art. อีกแล้ว And this year I've had a particularly เดี๋ยวผมว่าผมออกก่อน amazing ผมว่าผม time ออกนะ doing ตอน so. นี้ I was invited to ผ the มจะดู early ไมค์คอนแล้ว access จริง beta for Minecraft with RTX on Windows ไมค์คอน 10 เขาพรีวิว edition. นะพี่ And อาทิ oh ตย์ my ละ gosh, it was เขา incredible. รีวิว อันนี้เขาพูดถึงไหมครับที่เองนะผมฟังอยู่สกิปไปแล้วกันไม่รู้ใคร Amazing properties to the game. The new reflections and light emissivity is incredible. Being able to use Dạ, light RTX. as a Dạ, building RTX. block in the game is something I've looked forward to for such a long พี่ time. อาทิตย์ลดรา And คา it's พี่ซื้อ finally ไปพี่ here. เลี้ยงดิเลี้ยงพี่ Definitely have had สปอน such เซอร์ผมหน่อย amazing อยากได้ครับ time ตัวเทีย using สปอนเซอร์ผม that หน่อย to my advantage to create more depth and dimension แล้ว in ผม my ตาย game. ผมก็แหละผมก็ไปดูผมก็เปิดไมค์คอนอะไรจริง Eu sou o Forever Play Games, crio conteúdo de Minecraft pro YouTube há mais de 8 anos. วันนี้เขาทำไมมันเขาเป็น8 ปีแล้วคนนี้ as duas coisas que eu mais gostei. อยากให้เขาเชิญพี่แบบนั้นบ้างจังเลยอะ Onde Não euเป็นไร jogo ไม่เป็นไร no modo sobrevivência, Ele lá. eu não uso o criativo pra nada. Nãoเป็นไร E como uma Flo, pessoa que joga Nãoเป็นไร muito, เดี๋ยวเรา muito ก็ดู Minecraft Minecraft แล้วจริง mesmo, uma das coisas que eu mais gostei do update do Nether foram os blocos novos. Então se você der uma olhada โอเค naqui, นี้เรามาคุยเรื่องไมค์ครับกันดีกว่าผู้ชม que vai มัน pro หมดเวลาแล้ว Nether ในการเล่น utilizando os novos blocos. เกมอะไรอื่น E, เนี่ย cara, เขาต้อง sério, คุยกัน eu เรื่อง fiquei ไมค์ครับแล้วตอนนี้ apaixonado nas possibilidades que a 1.16 trouxe เปิดแล้วนะฮะ em termos de criação. เปิดแล้วนะทุกคนอันนี้ใครสนใจเข้ามาในนี้คอร์ดได้ครับผม São muito lindos e dá pra você fazer อัน ambiente นี้เขากำลังพูดถึงเรื่องเด็กอุ้ย de antes. E passando pra เมื่อกี้เหมือนกระจกเลย coisa, อย่างเจ๋ง nós chegamos nos จะใหญ่เลยเหรอ biomes. E isso eu acho que foi uma coisa que a gente focou muito em tentar deixar o jogo mais vivo. E cara, pra quem joga Minecraft há muito อันนี้เหมือนเขาพูดอะไรวะ olhar o Nether que a gente ก็พูดเรื่องอัปเดตอีกแหละนะครับผมนะฮะนี่อัปเดตครับผมว่าอัปเดตอัปเดตนี้คิดว่าไงอัปเดตนี้บ้างครับผมนะฮะคิดว่าเจ๋งไหมฮะ Everyone, I'm Mac and Cheese, please. Ojek A mana Minecraft YouTube content พี่ creator มา and ทำส Twitch ตรีมเหรอพี่ streamer. My favorite memory from Minecraft this Tung year pergi has le. got to be when we defeated the Ender Dragon for the very first อ๋อ time. คนนี้เพิ่งลบไอ้นี่ดักก้อนในครั้งแรกกันเนี่ยพี่ยังไม่เคยลบในดักก้อนเลยจริง I had no idea what to expect. ๆแบบเล่นในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย Hours and hours วันนี้เขาเพิ่งสตรีมลบในดักก้อนได้พี่คนแก Ender คนเนี้ย Dragon, our first try in พี่ about ทำซีรีส์ 15 เอาชีวิต minutes. รอดไหมเดี๋ยว It ผมไป was เล่นด้วย so much fun. I cannot ก็ wait อยาก to ทำอยู่ see นะ what เอาชีวิตรอด Minecraft has in store for us this year. พี่หมวดตัวนี้ยังไม่เริ่มนานอ่ะพี่ อันนี้นี่เขา5 นาทีพี่กำลังนั่งดูเขาคุยกันอยู่คอมมูนิตี้พีโช อันนี้เขากำลังย้อนความหลังกับอัปเดต ใช่ ก็ไม่อยากพลาดแล้วนะ ตอนนี้พี่ตอนนี้เหลืออีก15 นาที ใช่15 นาที นี่คืออัปเดต RTX เดี๋ยว P5 น่าจะมาปะของ P5 เข้ามา RTX เลยแต่นี้เป็นทิลเลอร์รู้ พี่ให้เขาใช้ SSD อะไรพี่ เขาบอก SD เขาแรงมากเลยนะ P5 SD เขาที่แบบเทพเจ้านะขณะที่ Xbox อะมา ไม่มีฉากโหลดเลย เห็นอยู่มันใช้กับเกมครับอันดีคูดอะเฮ้ยเกมอันนี้วะเกมไอ้ล็อกเก็ตสักอย่างเขาแชร์ดิไอ้เกมล็อกเก็ตอะไอ้ที่มันเป็นเฟอร์รี่ตัวเนี้ยจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร ถ้า แต่ ไม่ ว่า ใช่ไมค์ครับไมค์ครับอาจจะโหลดโลกเป็นเรียลไทม์ก็ได้พี่ น่าจะได้นะแต่มันเดี๋ยวน่าจะกินที่อยู่อะ หมวดดังสันอะ น่ารักอะ วันไมค์ครับ อุ้ย ครึ่ง อันนี้คือแบบ P5 รู้สึกว่าถ้า P5 มันจะเล่นภาพนี้ได้นะ ทำไมก็ ต้องลอง P5 อย่าให้ภาพนั้นน่ะมันก็ต้องมีกระจอ TX อยู่ด้วยมันได้ แล้วก็เบลล็อกของ1.6 RTX อัปเดตแล้วนะ แต่พี่มีกระจอ TX เลยไม่ได้มาให้ดูเศร้าแป๊บหายละ เมื่อกี้เสียงผมดังเหรอ
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยใครสนใจเข้าลิงก์ Discord เขาได้ใต้คลิปนะ ปกติ I'm Nick Pickett. And I know it's short. And we built a one-to-one Oh, replica map of the sweet. University of ดีครับผม California ดีครับ with 200 of her fellow students, faculty, and alumni, แมป and ยัง hosted ก a ว้าง virtual graduation. ทำได้ไง During ครั the บตอนนี้ผม ceremony, รา we คา had แข่ the งคอนเทน pleasure ต์ of พี่ working ช่วย with the บอกของแนว university ทางหน่อย production อัน company นี้ช่องไหนเนี่ย and dozens of our own builders to produce a I graduation need a- unlike any seen before. We had 7 speakers join us that day, including our Hello, school B. chancellor, ฮัลโหลรอ มีวอล์ก so สี่ลุง Lydia ด้วยเหรอ Winters. มาโฆษณาเต็มที่ พี่ติดตามพี่แล้วแชทสดพี่เนี่ยตอนเนี้ยพี่ ครับดูอยู่เหมือนกันหาพี่ไม่เจอกำลังดูเลยแต่พี่ไม่เจออ๋อน้องหาพี่ไม่เจอพี่ได้พิมพ์ในคอมเมนต์กองเข้า Discord พี่อ่ะกองก็เจอพี่คุยกันอยู่ห้องชั้น 1อยู่ห้องชั้น 1ห้องชั้น 1ครับ This project grew to scales that we never expected. พี่ครับพี่รู้จักเกมโรบอกปะครับ รู้จักพี่ก็เพิ่งหวดไปอยู่ไม่กี่วันนี่เอง พี่เล่นกูจะบล็อกแบบ อะไรนะ พี่ถ้าพี่เล่นโรบอกอะพี่ Lockwood team, we hope ใครมาคุยกันโลบอกในไลฟ์ไมค์ครับเนี่ยอ๋ออุ้ย เงียบ Okay, ขอโทษ so ค we รับ heard about ขอโทษ how ครับ 2020 ขอโทษครับ is paying off for people within the community. อุ้ยคนนี้อ๋อ But คนนี้บิ๊กนี่หว่า now, there's พี่รู้จัก already คน a นี้อ lot ยู่ of things in Minecraft. Ui, But khá là there's không one biết thing thôi. that I would like to see ไม่เป็นไร is something that would fly. Some type of creature, maybe a monster, and you would be walking out on อะไร just อะ a nice sunny day, you อะ know, ไร maybe บิน just ได้ mining or doing some crafting or in your farm. And next thing you know, something would swoop down, not a phantom, and it would actually pick you up and take you through the sky. I think that would be really cool, but อันนี้ก็ maybe พูดเรื่อง that คอนเซปต์เรื่องมุก will ใหม่ never เหรอ happen. ไอเดีย Now มุ the กเหรอ community has always speculated what the next big update for Minecraft could เออ be. อันนี้จะแบบเด็ดใหญ่อยากรู้กันคืออะไร A new boss, a new biome, and as you're making your guesses right now, I would assume we're gonna go ahead and throw some more ideas in the mix. Well, hello there, Minecraft พี่ Live. ครับ อุ้ย Tom คนนี้ Star here, and I am a content คนนี้ creator พี่รู้จักอยู่ of the พี่เคยดูอยู่ Hermit server, เหมือน and เขา I จะขึ้น have สวยใจตลอดเลย been คนเนี้ย playing Minecraft for 10 years. This is my 10 เหรอครับ year พี่ Minecraft. เหมือนเขาป่วยอยู่ปะ And what better way to celebrate 10 years playing Minecraft but to hang out with you คอ here เขามี on รอย Minecraft เจาะด้วย Live and to speculate on what we'd like to see added to Minecraft. พี่ดูเขาสร้างเก่งมากเลยคนเนี้ย When they added colored glass to the game. I มันก็ thought พยายาม how ทำให้ cool มัน would เจ it be ริญ if เป็น these ธรรม naturally ชาติขึ้น generated จุ๊ caves, as if they were crystals, just colored crystals hanging from the caves, just to add a Hey, little Hap. life, a little Hap, energy Hap. to the caves, and I thought that would be fun. But let's take this up a ผมอยาก notch. รู้ Say ครั we're บ down ห้อง the ที่ caves and we ห้องคุยโร break บอก open ตร a งไหน wall ครับ into a จริงๆ gigantic วิก็คุย cave ห้อง with นี้แหละ cathedral ปกติ ceilings, แต่พี่ยังว่าจะต้องใหม่เหมือนกัน crystals hanging down from the เดี๋ยวสร้างแยก ceilings. ห้องๆเลยไหม And these อยากเข้าห crystals น้า come in all the variety of colors in Minecraft, and we pick out one that we Okay, like. Say we're gonna pick out the ยังไม่มี orange ยัง one, ไม่ได้ and สร้าง we knock down พี่ that ถ้าพี่ orange จะตั้ง crystal, สตรีม and พี่ we กับ can take the พี่ fragments ก็ of ไอ้ this นี่ orange มา crystal, บอก put หน่อย it ก็ in ได้ a นะ torch, พี่ put it in a lantern, and we're now casting orange light in Minecraft. That is right. We can now พี่ครับ cast ผมอยากได้ colored ยศ light of VIP all หรือยศพี่ varieties ผม in ทำ Minecraft via พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน torches, พี่ยังไม่รู้ต้องถาม to ออม add สิน more เนี่ย atmosphere and more design หรือว่าต้อง possibilities ส with มัค our รสมา builds. ชิก Just ช่อง imagine your builds now, but being พี่ให้ illuminated. ยังไม่เป็นจริงๆต้องถามออมสินมันไม่ค่อยอยู่ด้วยช่วงนี้ Now, another thing I'd love to see added to Minecraft is some way of auto loading and ejecting music discs from a jukebox. So now we have colored light in พี่ the เดี๋ยว game โดเนทให้พี่ along 600 เอ้ with ย auto 600 play เลยอะ music. We basically together พูดเล่น here พูดเล่น created a พูด disco เล่น in Minecraft, and that sounds อันนั้น absolutely 16 amazing. So let me know what you think of those ideas, เกม and I ที่เล่น cannot โร wait บอก to find อะไรวะเนี่ย out what for real is coming soon. ดูไรพี่ข้ามเวลา Hey everyone! ใครอะ Power Ranger Huge fans of Minecraft since the very beginning. พี่ครับ So much fun creating ขบวนการ5 สี อยากรู้ว่า competitions to our epic survival series. Creativity พี่ผม is อยาก the รู้ ใช่ ว่า ใช่ เมื่อไหร่ เป็นยูทูบเบอร์เล่นไหมครับ จะสตโรบอก That's why we're so excited Power for the Ranger global ที่แท้จริง sway. แต่ไม่มี ไม่ครับ Power Ranger อัปเดต That'd be so ชื่อคริวเหรอ I wonder what we'd be able to craft. Maybe อันนี้ we'll ผม be ไม่ able รู้ to จักเลย craft glowing armor. I wonder what some of the glow squid make. Like this. ใช่เหมือนดูสตรีมเมอร์เป็นเหมือนคนเป็นครีเอเตอร์ผมนะฮะ ก็อยากรู้บางคนไม่รู้จักนะบางคนเพิ่งรู้ บางคนก็จำได้ว่าดูเขานานแล้ว คนเกาหลีป่ะ 저는 유튜브에서 마인크래프트 채널을 운영 중인 สักวันหนึ่ง 막내라고 합니다. สักพักเรามาเจอพี่แท็กในนี้ป่ะเนี่ยเรามาลุ้นดีกว่าเราจะเห็นพี่แท็กไหมเราจะได้เห็นพี่แท็กไหมอยากรู้เหมือนกัน 그래서 마인크래프트란 เราจะเห็นพิวที่พายไหมไม่ใช่ 차지하고 있는데요. พิวนะพิวไม่มั่นใจแต่พิวมันได้ทำไมครับฮาร์ดคอร์ขนาดนั้นอ่ะพิวมันแค่ทำบางครั้ง 팬분들이 직접 만들어주신 แต่ผมอยากรู้พี่แท็กให้พี่แท็กได้ออกนี่ผมช็อกแหละกี้เลยอะ 마인크래프트에는 여러 바이옴이 존재하는데 กี้เลยพี่แท็กมา 색에 맞게 พี่ 새로운 แท็กผม 블록 ก็ดูอยู่นะ 아이템이 추가되기 ไม่ใช่พี่ทำได้ออกไปด้วยอะ 특히 โหพี่เขาซับหลักหลายคือเลยมั้งแต่ละคนน่ะเอ็นแต่ละโตนคือแบบ 멋지고 예쁜 블록과 강력한 보스몹이 추가되길 바라고 있습니다.
이상으로 여러분들에게 저 램램도 알리고 좀 좀 마인크래프트에서 좀 여러 좀 가지들을 좀 말해보았습니다. ผมได้เห็นไมค์ครับ 항상 저에게 좋은 ขอบ 추억을 คุณไมค์ครับมากๆเลยครับ 감사하고요. ที่ทำให้ผมดูช่วงเราตลอดมา 라이브 쇼 많이 시청해 ขอให้ทุกคนดูชมกันสุดนะครับบ๊ายบาย ว่า My name is Escalated 5 เมื่อกี้มีนัง I'm a แปล Minecrafter and today is a big day. That day เมื่อกี้พี่เขา is an กำลังแปล omega ภาษา big เกา day หลี today. เมื่อกี้นังแปลอยู่ We get to know the latest and the greatest surrounding Minecraft. Now, being a big พี่ครับ action RPG ครับว่า fan, I've obviously been completely stuck with dungeons since it came out, ว่า and we've already got lots of พี่รู้ยังว่ามันทำไฟหลากสีได้อะพี่ทำให้ผมดูหน่อยพี่ I ทอด wonder ปะ if they're gonna make another like ใช่ทอดหลากสีอะครับ สอนแล้วอยู่ในช่องพี่ลองหาดูอะ พี่เคยทำแล้วแต่มันนานมากเลยนะ อ๋อ อ๋อ Oceanic อ๋อ ผมนึกว่าอีกช่องหนึ่งขอโทษครับพี่ เมื่อวานผมเพิ่งไปดูช่องพี่มา พี่รู้ว่าผมจดเป็นสมุดไดอารี่เลยที่พี่สอนทำทั้งไฟเย็นทั้งอะไรอีกอะทอดหลากสีอะไรอีกอะ ลูกโป่ง เทียบเลยพี่ผมบอกเลย ลูกโป่ง get a skin that's outside the game เสียงพี่หล่อมากขอบคุณครับ เสียงมีคนดังอยู่เนี่ย ลูกโป่งด่วนๆเลย พี่ดังอยู่เนี่ย อย่าไปเซิร์ชลูกโป่ง เสียงไม่ถึงเสียงคนในดิสหรือว่าเสียงพี่ดังผมดังเหรอ maybe put things on the เสียง wall find a พี่ cool ก็ดัง sword อยู่ put ใน it on ระ the ดับหนึ่ wall งแต่เสียงพี่ก็ memorize สะ it ท้อนในดิส that would be absolutely amazing ไม่สะท้อนนะผมว่า ที่ว่าไฟเย็นกับลูกโป่งนะก็คืออยู่ในมอดของโลกแห่งวิทยาศาสตร์ประมาณนั้นแหละ มันไม่ใช่มอดอะมันเป็นโหมดเลยอะมันเป็นโหมดเลยมันอยู่ในเกมเลยอะ Minecraft Live is พี่ครับ just about to start. พี่ครับ We're such a ลูก small โป่ง part เนี่ย of มัน this community. มัน So ไม่ let's ต้อง see ล some ง other มอด great ใช่ไหมพี่ moments ไม่ต้องลง from ไม่ต้อง this ล year. งของ education เหมือนกัน Thanks ของ everyone. education เหมือนกัน อ๋อ โอเคพี่ ผมเปิดดูแป๊บไม่ได้ดู พี่ มัน รอ จะ แป๊บ มี มี ยู ส ทู มุ บ ด เบ ได อ อา ร์ประ รี่ เทศ กับ ไทย ดินส บ้า อง ไหม แป๊บ อะไรนะเมื่อกี้ใครพูดคำว่าโลบัก Get out, Leute! พี่ให้ผมเติมโลบักให้ไหมเดี๋ยวผม ผมรอพี่แท็กจริงๆอยากดูพี่แท็ก พี่ไปก่อน อยากเห็นพี่แท็ก อยากเห็นพี่แท็กจริงใจจะขาด ใช่อยากเห็นพี่แท็กไม่ใช่พี่แท็กบ้าง เคยจะขาด มีใครเห็นพี่แท็กบ้างยกมือขึ้นพวกผมชม ผมยกมือขึ้นอ่ะ ใครแท็กกดไลค์กดพิมพ์หน่อยอันนี้สวัสดีครับเสียงพี่ดังเหรอ ผมกดไลค์สตรีมพี่ตั้งนานแล้วนะ พี่ครับ ผมขอถามเรื่องโรบอกสักเรื่องได้ไหมครับ ว่า คือพี่เล่นแมปที่ชื่อว่า World ทับซีโร่ป่ะครับ Hasta puede Ya, haber miren, alimento ahí miren. dentro del Nether cuando se nos hubiera ocurrido eso. พี่ Así que ถ้า va a พี่ estar muy ส buena ตรีม esta ต่อไปถ้าพี่ actualización จะ que สตรีมแบบนั้นพี่มาชวนผมด้วยนะพี่ จ้าจ้า เดี๋ยวผมช่วยพี่ฟาร์มเลยพี่ผมขอร้องละโอ้โหสตรีมก็ทำ อุ้ยเมื่อกี้แอน โอเค มินอล พูดเรื่องไมค์ครับกันต่อนะทุกคน คนจีน ตอนนี้เขาชมเกี่ยวกับเรื่อง Nether Update เฮ้ยอันนี้คนจีนละอันนี้เซิร์ฟจีนละไม่ครับไชน่าเอ็กซ์คลูซีฟ ตัวเอเชียแล้วพี่ เฮ้ย กลับไปอเมริกาละกลับไปอเมริกา เสียงพี่ตอนทำก่อนลูกโป่งโคตรเชี่ยเลยอะ น่าจะ คลิปเก่านะ ไม่อยากนะครับไม่อยาก เซฟที่เพย์ พี่เศร้าเลยอ่ะเสียใจอีก ทำไมสตรีมพวกมันดีเลยวะเขาวาร์ปได้ไงอะพี่เขาเมื่อกี้เขายังยืนอยู่ตรงในส่วนบ้านเขาอยู่อยู่ดีๆเขามากลางสนามโอ้โหพี่แตงโมพี่มันคือแตงโมฮะดีเพิ่งพูดได้同时可以有6个人在这吃瓜呢，想想都有点小兴奋。 มาโซนเอเชียแล้ว มีคนทำมอดเจ้าของการเป็นพึ่งด้วยเฮ้ยหีบไมค์ครับในชีวิตจริงเหรอ 마인크래프트 던전스 굿즈. 아 이렇게 봐야 되네. 개봉해 볼게요. อุ้ยอยากได้ยังหมด ย่างชอบเลยโอ้โหหีบนั้นโอ้โหอยากได้มากเลยพี่น่าจะราคาแพงไม่ก็ของที่ไมค์ครับ เกาหลีก็มาดูที่ทีวี มีใครดูพี่แท็กบ้างปะเอาดูพี่แท็กไหมใครเห็นพี่แท็กรู้อยู่ ผมไม่เห็นยังไม่เห็นเราไม่เห็นวี่แวว ใครกันไปเกี่ยวกับคน ไม่เห็นเลย พี่ทำไมเสียงพี่มันเฮี้ยจังวะ เสียงไม่ถึงเสียงอะไรเสียงไหน ไม่หมายถึงในคลิปลูกโป่งเนี่ยพี่ผมนั่งจดไดอารี่วิธีทำอยู่เลยเนี่ย คลิปมันเก่าแล้ว ใช่พี่ Oh my gosh! อุ้ย No, La abeja
อุ้ยน่ารัก เอา118 ประมาณ10 ปีที่แล้ว 5มาบวกกัน โอ้โห จะ อัน เท่า นี้ กับ Minecraft Earth 4 5 H8 มันก็ใช้ได้ดิชั่น นี่ไงไหมครับเอิร์ธ Olha só tantos มาแล้ว กลับมาจีนเลย Tchau. อ๋ออันนี้แล้วไม่ดูไลฟ์พี่นี่หว่า 下一个任务是什么？分享一次家园 ผมก็ดูแยกพี่ 金币。3、2、1，起！ โอ้พี่ทำเมื่อ5 ปีที่แล้วมันเลย 啊哈哈！ Da hora. Meu Deus, olha o porcão. บราซิล É o Pumba. ผมดู โอ้โห ใจ หลาย อะไร ป อย่าง ระเท นั้ ศ น มากเลยพี่มันจะมีรัสเซียไหมเนี่ย Meine Damen und Herren und herzlich willkommen zu einer weiteren Minecraft extremen haben wir Ultra Minecraft. Challenge. Wir werden heute komplett Minecraft auf den Kopf stellen. Oh, TNT, I'm taking this, Oh, okay? Dan, Steady. steady, What do I do with it? What do I do with Minecraft it? and It's on my Dian. head and I don't know what to do with it. จะกระบังปะเนี่ย Okay, give me an opportunity. ไม่รู้ ไม่ จัก ไม่รู้จัก Throw it, throw it, throw it. ช่วงนี้ไม่ค่อยดู And it worked! Here we go. เขาบอกว่าอัปเดตนี้จะมีคลิปนี้จะมีของรัสเซียด้วย ผมรอดูอยู่ 優秀性があります。そして พี่ ね、 แล้วไอ้ในคลิปที่มันมีปลามือเรืองแสงนี่มันมีเกิดดำ 死ん น้ำ で จริง し เหร ま อ う พี่ こともあるんですね。ちょっと。 โยกว่าไงครับพี่ครับพี่ครับ ตอนเนี้ยพี่ ผมอยากรู้ว่านอกจากท็อปหลากสีไฟเย็นแล้วก็ลูกโป่งพี่สอนทำอะไรอีกไหมพี่ผมจะจดไว้ในสมุดไดอารี่ผมแบบเยอะๆเลย กระจกแข็ง มีเพลย์ลิสต์อยู่ครับ เหมือนกันนะคนจริงๆแต่ อะไรนะพี่เมื่อกี้มันมีคนพูด พี่จำไม่ได้เหมือนกันเพ เมื่อ ราะ กี้ ว่า มันมีคนพูดอะไรแข็ง ไม่ได้ กระ ยิน จก นะ แข็งแล้วก็อะไรนะเหมือนบอลที่ปลาใส่น้ำมันจะแข็ง อันนี้ผมไม่ได้ใจว่าสอนไหนไม่ได้สอนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็สอนพี่เลยไม่ได้สอน โอ้พี่สอนทุกอย่างเลยพี่เป็น ๆ รา ใช่ ชา พี่พี่โคตรเทพเลยพี่ไปหาสูตรมาจากไหนวะ พี่มันมาจัมโบ้ มีคู่มืออยู่ My อ่ะ God เอาใน There they are. Look at them. Oh, พี่แม่งคงไม่มีใครไปนั่งอ่านคู่มือเหมือนพี่หรอกพี่มันโคตรเทพเลย หมาบ้านหอน Look at that! I love seeing เพราะว่า like the ในการ haze. อ่านคู่มือในแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะ มัมโบจัมโบ้คนนี้เป็นแรงใจพี่เป็นซอยนะจริง อ๋ออันนี้พี่ไม่ได้ทำไอ้ลูกปลาแล้วน้ำแข็งน่ะพี่ไม่ได้ทำค่ะ ไม่ดอกคนทำอ่ะ Oh, I'm doing it now. ช่องชื่อว่า NONG Gamer เกมเมอร์นั่นแหละใครไม่รู้จัก หนู น้ำแป๊บ พี่นั่งจุดทุกครั้งเลย เอ้าไม่มี ท่าน เปิดดักซีวาเลน อะไรอ่ะ จริงๆอ่ะพี่ทูน่าจะได้ออกด้วยแหละแต่พี่ทูเขาไอ้นี่ไงช่องบินมีคนแฮกช่องเราโคตรเซ็งเลยว่าพี่ทูถ้าพี่ทูช่องเก่าน่าจะอยู่ถ้าช่องเก่าเขาอยู่นะผมว่าเขาน่าจะได้ออกแกงจู พี่ครับ อะไรอ่ะ โอเคเขาเริ่มแล้ว ตอนนี้พี่เปิดเซิร์ฟบ้างไหมอ่ะพี่เปิดเซิร์ฟไมค์ครับเล่นบ้างไหม ยังไม่ได้เปิดมัน ซอม พี่อ่านหนึ่ง บี้ไก่โอ้โหซอม หนึ่ บี้ งนาทีร้อยคำถาม เขาบอกว่าอันหนึ่งพี่กัดไอเนี่ย all cat take zombie production ซอมบี้ขี้ไก่โอ้ แท โห นอ๋อมันพูดเลยนี่ซอมบี้แทนนะฮะ พี่ซอมบี้ พี่รู้ป่ะตอนเนี้ยผมแบบเล่นไมค์ครับในมือถือไมค์ครับในคอมยังไม่มีตังค์ซื้อเลยเสียดายเล่นกับพี่ไม่ได้ ก็ผมก็เหมือนกัน บอ นะ กว่าไม่มีเจ็บคนไหนเป็นอันตรายนะฮะนี่คือเจ็บก็ผมเราเป็นห่วงเจ็บไม่มีแท็กต้องรอดูก่อนไม่แน่มีแท็กไปแล้วเปล่าแต่ว่าตอนแรกพี่มาไม่ทันด้วยตอนแรกพี่นั่งเล่นของอันอยู่ไม่จะแท็กมายังอุ้ยนี่ไง เฮ้ยพี่ นั่นไงว่าใหม่ พี่เล่นโมกัสด้วยเหรอ พี่มองใหม่เป็นเหมือนโกงลาวา เชี่ยพี่เล่นโมกัสด้วย เมื่อกี้ผมเห็นเป็นเหมือน แล้วเดินตรงว่า ตัวนึง ๆโกลด์สเปกเต็มแข็งแล้วตัวอย่างอุ้ยของมาทับเอิร์ธแล้วก็ภาคดันเจียน ไม่ใช่วีเจอร์น้ำแข็งพี่เป็นวีเจอร์อีกตัวหนึ่ง Hello and welcome to Minecraft Live 2020. I'm Lydia Winters, your host and chief storyteller for Mojang มี Studios. บล็อกเกอร์เหรอ We're coming to you พี่ live from ไอ้ Stockholm, มันเป็นเหมือน Sweden, แล้วก็ the เป็น birthplace ตัว of ใหญ่ๆ Minecraft. อันนั้นเป็นม็อบ Some ใหม่ of our ใช่ไหม amazing team members couldn't be here today, so we recorded the Minecraft พี่ดูอะไรกันอยู่วะ Earth ไปดูด้วยสิ in Redmond earlier this week. เดี๋ยวขึ้นละ We are so thankful you're joining us. นะครับ น้อง Before we หน่อย get คิดไปว่า started, we want to Minecraft acknowledge the number of 2020 challenges around the world right ผม now, พิมพ์เก็บ as well as the mental, physical, and emotional toll those challenges are taking on all of us. With that in mind, we want to give the opportunity today to take a breath, have fun,
Enjoy the games we love and มีภาษา celebrate คน all ใบ้ of ด้วย you, our incredible Minecraft community. It won't all be easy. มี You'll have to เขาแปล decide โอ้ which ยมี mods คน go เล่น into Among the Us กับ game, ผมด้วย which, ดี based ใจ on จัง votes in previous years, will be super Ah. tough. You'll เล่น not ไหม only พี่ get ผ to ม hear ตั้งห้อง about ไว้ what's coming to your favorite Minecraft games, you'll also hear directly from the development teams. มีอะไรไหมครับ You'll leave today knowing about the exciting additions coming to Minecraft and เวอร์ชัน also why our 1.17 ใช่ไหม team ครับ has พี่ made ทาม those decisions. An insider's look พี่ครับ at what's brewing at Mojang 1.17 Studios. เข้ามาแล้วเหรอพี่ Today, น่าจะ we're kicking things off with the announcement of the. We're gonna tell you right now. เหรอ โอ้โหห้องพี่ห้องเขาทำเป็นห้องไมค้าเบื่อโอ้อยากได้ห้องแบบนี้บ้างอยากได้ห้องแบบนี้บ้าง มันดูแบบ Hi, Agnes and Brandon. Hello. Agnes มันดู Let's แบบ do this. เคลียร์อัปเดต โอ้ my god Okay, the next update is the update that we know that so many of you, and well, Cliff. so many of Hey, you boy. have been เคฟ wanting แน่ for ๆ such a long เคฟ time. มันจะต้องเคฟ It's the มัน Cave จะมีเวลาพี่ดีกว่า มันต้องมันเคฟอันเคฟอ๋อผมนี่เลยหอยนั่นนี่หว่าเลยวะขอนี่การบวกปีแล้วก็เลยแบบ It must feel amazing to be able to tell everyone that. Seriously, like I'm I mean- so โหล excited พี่ about พี่ this. มันโคตร I โห mean, ด even เลย before ว่ะ I joined Mojang, I was always thinking about like when is the cave update gonna come, and พี่ this ปกติ this is พี่นอน it. ตอน But ไหน it's ครั also บ got the cliffs as well. It's got the mountains. Like this is such a โอ้ big ฮัลโหลครับ เดี๋ยว update, ผม and จะ I'm ชวน so พี่มาเล่นเกมในบล็อก How are you feeling, นั้น Agnes? ไม่ไหวหรอกกับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องไปข้างนอกไงพ No, รุ่งนี้ไป it's ตึก so ว่า good. So we have been working on this update for Oh. quite long, and we're like, พี่ครับ can't wait to ผม tell อยาก you. รู้พี่กลับ And มา now he's ตอนไหนอ่ะ announced it, and it feels So we're actually amazing. getting our first หนึ่งนาทีร้อยคำถาม live look at some reactions. ถ้าอย่างนั้นพี่สตรีมโรบอกตอนไหนครับ ผมจะได้เตรียมเวลาถูก This year, we asked some of our community ตอนไหนอ่ะ to submit questions that อาจ will จะตอน answer ประมาณ สตรีมโรบอกอะครับ This 5 โมง first ตอนเย็น question ห้า definitely feels like something everyone wants to know. โอเคครับ Mi pregunta es, Oh, ¿por qué se han Tony, tardado yo- tanto en actualizar las Hola, cuevas ya. y cuándo Sí, sí, llegará? hola, ya. En verdad, Tama- hemos update estado naจัง viendo esto por เรานี่ muchísimo คือจะมาช่วย tiempo. นานขนาดนี้ Why has it taken They so don't work long? out. Like I'm Brandon, gonna- I've มัน been ใช้เว waiting ลา a long กี่ time เท่า too. เนี่ยอยากรู้เหมือนกันผมก็อยาก Yeah, รู้ that's a very good question. So since Yeah, this is go back. Oh, we really update the แล้วเหรอ update,ไม่ like we have been ตัว dreaming อย่างเรา about คุย it กั for นอยู่ so เนี่ย long. So นั่นแปลก it felt so เขากำลัง important พู for ด us กัน to อ do ยู่ it ว่า right. แบบ Like we ไม don't ค้า want to มี rush อะไร it. บ้างประมาณเนี้ย But now เออที่ future ผ่านมา time, มีอะไร like บ้าง we have spent the time we need to really แล้วนั้น like น่ะ understand the เงียบ vision กัน we หน่อย have นะ for the update and พี่ also ผม to ไป make อาบ sure น้ำ that ก่อน we นะครับเดี๋ยวผม understand what กลั the บมาพี่ community มีอะไร actually พี่ก็บอก wants. ด้วยนะ And we've เดี๋ยว also พี่ like ไปดูบ้านหนึ่ planned งเหมือน around กัน it to make sure เอ้ย that ไม่ได้ดิ we เปิด can ไม่ได้ work พี่อยู่ก่อน together with the community นี่ to ด้วย make เกม this โชว์เลย โอเค as เดี๋ยว epic update เดี๋ยว as จะ possible. ตดเงียบจัง And we ไป have ก่อน also ต้องขอ hired ครับ some อ new ยากฟังเบิ้ลกัน amazing developers to the ที่ team. เคยได้ยิน And you're one of the amazing developers, Brandon. พี่ Yeah, พี่ I ดู joined ใครก็ได้ครับ this ดู year in ห้องให้หน่อย January. ไอ้ I Among actually Us อะ came ครับ from มัน the เป็นเลข community. อะไร I used ผ to ม do modding for ดู 10 ไม่ได้ years. ครับ One of the first mods I worked on was the Aether, which is like a dimension that added sky islands and โอ้ stuff. พี่ And ใจร้าย I'm จัง just so happy เออ to เข้า be ได้ working แล้ว on an update ใจร้าย this อะไร epic. ดูก่อนพี่ทำอะไรอยู่ So happy to have you. โทษครับ ผมไม่ได้ด่าพี่ผมด่าคนอื่น Hi, I'm the Pink Diamond Diva, and this is my question. Are you making the caves more advanced for older players so they can mine deep, or are you making them more accessible and easy to navigate for newer players? เออว่ะน่าสนใจ Such a great question. ทำไมทำยากทำไมทำมันเข้า Yeah, ยาก I mean, ยากหรือ with ง่าย this ขึ้น update, we're making sure that we can have as much variation as possible within the actual caves themselves, but we want to make sure that the old caves are still retained as much as possible to keep that classic feel. Yeah, and we Okay, then really we also common looked into classic, to make like sure all- that we have something for everyone, because you know พี่ we have เออ such a ผมขอ huge ถามหน่อยได้ไหม community. It's also very diverse เวลา community. พี่ That's เล่น another thing. Among Us So อะ we really want this update to have something for everyone. So actually, we made sure to map all the features in the update to different player styles to really see that we fulfill that goal. That's so cool. And you had such a big เขาพยายามจะ thought บาลานซ์ process on how you decide what even goes into Yes. an update this big. Yeah, we have spent quite a lot of time on just making sure that we have a very good like fundament for the update. For example, we did the player style mapping, and we've also worked with design pillars. So the design pillars, they kind of
describe the vision of the update. So for example, they help us when we like prioritize between different features and also when we design each specific feature. And we have 3 pillars for this update. And the first one is actually all about like the spectacular mountains, the snowy snow, and the mischievous goats. Because at last year's live, the players voted for these features, and we felt like it's so important to deliver on that promise. So we actually wanted to have it as a pillar. Yeah, and another pillar that we actually integrated into this was adding strategy to mining. So of course, Minecraft already has plenty of strategy in mining, but we wanted to see if we could push that just a little bit further and add even more mechanics that make it interesting for players to mine in the caves. Yeah, and the third pillar is to create an underground of marvel. ระบบใหม่หมดเลยอ่ะพี่ And that pillar is a lot about like adding variation to the underground and like contrast and like inspire players to craft their own underground adventures and build underground. And one thing we have done to like fulfill this pillar is that we have added new cave biomes, and one of them is the lush caves. ใบอมใหม่ทำใหม่เอ้ยใบไม้ใหม่ ผมรับไลน์แล้วพี่ อุ้ยใบไม้ใหม่เฮ้ยข้างล่างมีอะไร ใบไม้ใหม่ใช่อยากเห็นจังเลยแต่ขี้เกียจไปดูอ่ะ แล้วตอนนี้ผมดูลูกนะพี่ทำ ลัชเคปด้วย มีฟูบล็อกการ์ด้วย โอ้ว้าวโอ้ my god สุดยอดคุณผู้ชม โอ้ก็เท่เลย อย่างสวยนี่แหละที่ผมลงรอยเยี่ยมยอด นี่มันสวยที่สุดเลย เดี๋ยวผมไปแค่ตัวอย่างเดียว ใครเอาอะไรอันเข้ามา นี่หรือลัชเคป นี่คือหนึ่ง So beautiful. It doesn't feel cave-like. Yeah, I mean, we wanted to make sure that, of course, มันเป็นหญ้าที่ Minecraft, คล้าย all ๆ the ผม original caves, you know, they're เยี่ย pretty บล็อก much the หญ้า same. ใหม่ There's ด้วย not ว่ะ much variation in terms of บล็อกหญ้าใหม่ด้วยว่ะครับ vegetation, บล็อกหญ้า different ใหม่ features ด้วย inside of it. So for this, we พวกเรา wanted something จะได้เห็น that คลิปในเกมไหมครับ light and lush and actually นี่ใคร have เปิดเพลง24 พฤษภาผมชอบเพลงนี้ and, ครับ I mean, I think it looks amazing. Gorgeous. What was the Hey. inspiration behind it? S P So we were ปิด thinking ไม่ได้ครับ ไม่สนใจ when you're in a lush cave. Yeah. And we รถ want แข่ง to feel like ลิขสิทธิ์ you feel like very tiny. เพลงนี้หน่อยไม่งั้นผมจะบ้าคลั่ง Big forest. So พี่รีบกดเข้าดิสแล้วพี่ กำลัง กด จะ ปิด ฟัง เสียง เรื่อง เลย ราวนี้อยู่เลยปิดเพลงหน่อยนะ and ขอ one ร้อง source of เฮ้ย inspiration อะไรอะไร is actually because in his paintings it's always and more often at least like a tiny character and then it's like a ใจ huge หมดเลย forest เห็น and รี you ทิม feel like เข้า the มา bottom of the trees because the vegetation is so big Oh. compared to the character. And you're adding so many new plants in Wow. the lush caves. Yes, so I don't know if you saw, but there was this new tree that was actually above on the overworld, and this is called an azalea tree. So it's a unique type of tree that it'll be easy to spot for players, and if you actually find this and start going down its roots, you will find a lush cave there. So this is another part of adding strategy to mining, where you know there are certain landmarks which will allow you to understand what you're doing in the game. And another one of the new blocks is a block called Spore Blossom. And it's that you maybe saw it in the video. It's a big pink flower that you find in the roof of the lush cave. And it will drip particles from that flower, but it will also actually feel like a big volume around it with particles. So it's similar to the particles that we added to the nether biomes in the nether update. But the cool thing here is that you can move the flower if you want to and get these particles anywhere you want in your world. So you can actually be very creative with that. That's so awesome. And the lush caves have a real glow to them from one of the plants. Yes. So there are vines in the lush caves, and they have glowberries on them, and these are actually a light source. You can also pick them and eat them if you want to. Nice. And another plant we actually have is the drip leaf plant, and you can actually see that they can kind of grow from like water or anywhere else, and they grow quite tall, but they have like a little plant on the top that you can actually hop onto. So the idea of the mechanic behind it is that the leaf will actually tilt down when you stand on it too long. So this will actually make you fall through. However, after a few seconds, it'll come back up. So it's kind of this like platforming block that allows you to just, you know, continue platforming over and over again, which I hope is really exciting for, you know, content creators making maps. Yeah, you can build like your own platforming levels, and then they will repair themselves. That's kind of neat. It's so beautiful in there. And there's actually a mob coming to the lush caves.
Yes, there is. But we will actually not tell you about this mob now, because in the end of the show, we will show พี่ครับใน Discord พี่แอดผมเป็นเพื่อนได้ไหมพี่ then we're gonna show you. This is the first time we have so much that we're actually เขาหมายถึง splitting ว่า ผม ใน ชื่อ Discord XBE จะ 008อะพี่ into two at the beginning and towards the end ผ of ม the show. อย่าผมพี่ว่าผม It's อ่ะ amazing. Yeah, so excited. You've also worked on improving the cave generation. ครับ Yeah, so as you can see here, I mean, this is drastically different. พี่แต่ไอคนที่ชื่อ DH Definitely still the old style of RYDH cave, but we wanted to make Emma sure off that there was มันเป็น variety and the sort of cave มันเป็นคนเปิดเพลงพี่ ชื่อเตะบอดออกไปเลย And even here, you can see that there's ใช่ต้องใส่ Discord พี่ So we actually added something But called baby, now the Robert wiggle Lee. levels. So in one cave you might find like a cabling, อ่ะเพลงอยู่ละ another cave might not have that one, and this also means that we get naturally generated waterfalls, which is super cool. And it also can give like new ways to traverse พอดี the ผม underground. เปิดในมือถือไม่รู้เรื่อง Cave rafting. ไปโอมใหม่พี่ Yeah, so you'll see in a bit that our Bio- player here will actually มันมี use ชื่ a อว่าไบ boat, โอมาได้หรอ and that is just such an exciting opportunity to be able to traverse the Bio cave in a enjoy very that. different way than we used to. Yeah, we went to the testing and then ไหนพี่ไปโอมใหม่ไม่เห็นเลยอ่ะ this is so fun and all of us started to go with the boat. เป็นไรผิดครับ It was a lot of fun. เฮ้ย So อะไร another วะ thing to ทำไม note มัน here มี is that ดิ you น can อยู่ see ใต้ that น้ำเยอะขนาด they're เนี้ย actually glowing. This is just for preview purposes. All is เฮ้ย not เฮีย going to glow now. เฮ้ย It's just that the caves หิน tend ย to อก be หิน quite งอก dark, อิน and we want to make sure that มี players อยู่ can คน see หนึ the ง shape. ก็ไลฟ์ หินงอกหินย้อยว่ะ Will that only be for the like normal caves, or will this run across all of the new cave biomes? ครับครับครับเชิญเลยครับ คนหนึงที่ไลฟ์ เอาพี่ เอา It's completely พี่ไป independent เอา from the new ภาร biomes. กิจมาเปิดดีกว่าเกิด So that means that we have so much variation. Because, for example, a lush cave can, for example, generate a super narrow tunnel, but it can also generate like a huge cavern, and that creates completely different atmospheres, but it's still the same biome. So we're really gonna have lots of variation on the ground now. You've been calling two of the different cave types spaghetti and Swiss cheese? Like that's how varied the caves could be? Yeah, I mean, there are so many different variables of how the variation works, and I mean, it has even more variation than the overworld itself. It's just crazy. It's a lot. Yeah, some of the caves, for example, have really cool pillars, and some are more like flat, some are tall. Lots of variation. Very nice. And you have another new cave biome to show us. Yes, so we have the Dripstone Caves biome. And whenever I think about the idea of a cave update, the image of stalagmites and stalactites comes into my head. But adding these are pretty difficult. You know, it's a very unique shape that Minecraft isn't really accustomed to. But I think the way that the artist put it into Minecraft works quite well. And of course, there's some mechanics surrounding this. So you can see that someone destroyed the block up the top, and so the dripstone fell down. And also, unfortunately for the zombie here, if you fall on these dripstones, you will get hurt. There's another interesting mechanic in the dripstone caves. Yes, so maybe you saw in the video that, like, from the stalactites, you could see that it was like dripping water. So actually, if you put a cauldron under a stalactite, it will fill up with water. So it's renewable water. And how do you remember which is stalactites and stalagmites? ถ้าอัปเดตมาใหม่จริง But ๆใช่ไหม that's a พี่ very good question. It has been very tricky to remember that. But I พี่ think เห็ I นตรงที่หิน learned. ย่อ So หินย้อย we actually, yeah, it's hold ง on อกหิ tight นย้อย to ตกลงมาแล้วมันจะไปแบบสิ่งของตกลงมาป่ะผมอยากรู้อ่ะ so ไอ้อันนั้นมัน stalactite คาบอะไร is ได้ in the roof and stalagmite is on the floor. Perfect. ใครสงสัยเหมือนผมบ้างแสดงตัวหน่อยครับ All of ใคร us. สงสัยเหมือนผมบ้าง For a long time, like, even. And you have something really amazing in this update for the sort of redstone engineers out there. Yes, so we've actually been thinking about this redstone block that lives in the deep dark, a new biome at the deepest depths of the world. We're not going to talk about this biome too much today, but we are going to show some of the blocks and maybe later a mob that comes from it. So if we look at the video, we can actually see that it's basically this growth. And this is called the Skulk blocks. And one of the blocks is called the Skulk Sensor. This is the new redstone block. As you can see, when you place or destroy a block,
Or if you have footsteps, it'll actually detect the vibrations around and then emit a redstone signal. So this is going to be very interesting for redstone players. We even have a mechanic around it where you can actually use wool with wool occlusion to essentially prevent signals from being able to get into the Skulk Sensor. So let's take a look at that now. ใช่พี่ไม่คิดเป้าหมายนะ And as you can see here, I walked next to the Skulk Sensor, and it's actually kind of doing an infinite loop where the piston is causing a vibration, and then it's activating the Skulk Sensor and going over and over again. But here, I've actually put a wool block in between the piston, which prevents the signal from going to the Skulk Sensor. This can allow you to even do sort of directional Skulk Sensors where you can put wool blocks on each side and only allow it to detect vibrations in front of it. And vibrations can be so many different things. You know, it can be a snowball hit, it could be an arrow, it could be footsteps, it blocks, anything. And another thing, we actually, well, we had a bit of a happy accident with this because we realized that we get wireless redstone thanks to the Skulk Sensor. Yes. So, and we didn't even plan to add it, but then when we started playtesting, like, wait, we got wireless redstone. That's so exciting, and well, you can build so many cool things with that. It's gonna be exciting to see the community make it. Yeah, you're really looking for community feedback to make sure this like feels great for everyone. Absolutely. I think because this is such a unique mechanic, we really want to make sure that we get it right. And, you know, we love the redstone community and we want to make sure that we do it right. So any feedback you have, any ideas, send it to us and we will work with you to make this the best block that it can be. And now, we said there's another mob coming later, but I think it's time for a new mob coming to the Caves and Cliffs update. It is. And this is a very scary mob. And it lives in the deepest underground, in the deep dark. And this is a very dark place. And the cool thing is that this mob is very well adapted to the environment. So it can't see anything. So it's the first blind mob in Minecraft. And that's very interesting because it gives such interesting mechanics. So instead, it will react to vibrations, just like the Skulk Sensor block. So, if you aren't very careful when you walk around in the deep dark, you might upset that mob. Yeah, with this mob, we really wanted to make sure that we kind of recaptured that feeling of the first night of Minecraft. And we can often forget that Minecraft can be a pretty scary game. So we wanted to make sure that we kind of go back to that. I mean, caves can be scary, they're dark. And all I'm going to say is that when you go into the deep dark, I want to make sure that you're very quiet and watch closely for the warden. พี่ครับบล็อกใหม่บล็อกอะไรอ่ะใหม่แน่เลยเป็นบล็อกที่แบบอุ้ยทางข้ามเลยว่ะมีตัวอะไรไม่รู้ด้วยครับผมพี่ครับมีเฮ้ยหินแปลกๆว่ะพี่ใช่หินเยอะใหม่ว่ะเว้ยใหม่อุ้ยมืดเลยมืดแท่งมีไฟด้วยเข้าใกล้แล้วมีไฟมืดว่ะเมื่อกี้มืดเชิงเทียนมือกูนี่ก็สวยเหมือนกันนะนี่ผมจะภูมิใจมากอันนี้สีนักยังได้เนี่ยพี่ผมอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเอาไอ้อัปเดตที่เขาบอกว่าไฟท็อตมันจะมีวันดับอ่ะคือต้องมาจุดไม่เขาเลิกอัปเดตไปแล้วตอนแรกเขาจะใส่เกมนี้เขาเลิกครับพี่ทำไมท็อตอันใหม่มันสวยจังวะแต่มันไม่มีไฟเฮ้ยอะไรอ่ะเห็นเดี๋ยวอุ้ย shit what the fuck is that พี่มันหนักมากอุ้ยมันจะเสียท่อพี่เปิดเสียงเพลงเสียงสดนี่ให้ฟังหน่อยดิมันตัวจะขึ้นไหวเอาตัวโนบอลใช้เป็นอุปกรณ์พี่ทำไมมันน่ากลัวโคตรเจ๋งไปได้ผมคือว่าน่าจะรู้แล้วแหละโอ้ my god มันยิงเลยมาด้วยมันตัวบ้าเขาเนี่ยอุ้ยตัวยังกำลังพี่บอกว่าน่าจะยิงไปชัดมากมากอะไรอ่ะโอ้ my god ยิงแล้วอุ้ยจะรอดไหมครับอุ้ยเดี๋ยวดาเมจมันตลกนะยัดธนูไป4 ดอก5 ดอก
ของพี่นิทไลท์แตก What did we just see? It's a very different mob. I'm really excited for this because not only is it trying to be scary, it's, you know, we had to keep a balance to it. It was very challenging to design a mob like this. Another thing that's really important to note is in that video, I was wearing full netherite armor, so it's very powerful. You definitely want to watch out. Yeah. Which I think also is such an interesting gameplay, because like if you want to, you can avoid it, but then you need to really be careful, like sneak all the time to not make like any kind of movement that it will detect. But that's a lot of fun, and it's like feels scary, but in the good way. And you wanted to kind of take everyone back to that first night experience with the Warden. Absolutely. I mean, I had such an amazing experience when I first played Minecraft. Like, it was terrifying listening to zombies underneath my house and in the caves, and hopefully we can bring that back to players, but, you know, 10 years later. Yeah. But that would be just amazing, because you hear so many lovely first night stories. It's such a big thing, and I mean, I'm also very fond of my first night in Minecraft, so we hope to give that experience again. But you really balance sort of the look of it. It's like it's almost cute, but also really, really terrifying. How did you decide? We actually worked a lot on like how does scariness look in Minecraft? Because we wanted to be very scary, and we didn't want to take away from the scariness. But we felt let's add some derpiness to it. So it's like a mix. So for example, we added the mouth. I love the mouth, and some actually reacted like, oh, it's so cute, which I think it's more scary, but I think we find like the perfect balance. Yeah, absolutely. It really has character. Yes, definitely. Well, you've been sitting up here. You just announced an update that everyone has been waiting for, and we actually have some tweets that have come in. That's awesome. Okay, that's amazing to see. So much excitement. Oh, even more tweets. So, it's lovely. It's like we really developed this game together with the community, and now to see that people are so happy, that's just so good. Yeah, honestly, it's such a privilege to work on a game like this and an update like this, and we just love this game and we want to make the best update that we can for everyone. Thank you so much, Agnes and Brandon. That was a lot of amazing new things. Don't forget that we have another segment full of even more cave updates later on in the show. Now let's head over to our Minecraft Live correspondent, Vubui. I hear he has a first look at something you all voted into the game last year. Hello, Minecrafters of the world. I'm Vubui, and I'm here once again to help all of you at home to choose a mob that will go into Minecraft. But first, we have a message from our good friend Max Brooks, author of our first Minecraft novel, with some exciting news. Hey, Minecraft community. It's Max Brooks, author of Minecraft: The Island. Thank you so much for embracing my book, and I hope you'll enjoy the sequel, Minecraft: The Mountain, where our character leaves the island and paddles to a strange snow-covered world and discovers another castaway, and together the two of them have to find their way home. Minecraft: The Mountain, coming out in 2021, available for pre-order right now. And as always, thank you for embracing all Minecraft books. That sounds awesome! Another Minecraft novel, and this one's called The Mountain. Speaking of mountains, remember last year's vote? It was a fierce competition, but the mountains won after 2 intense rounds of voting. Well, I have a sneak peek into what your vote is bringing to Minecraft on the cliff side of the Caves and Cliffs update. Goats. They're both mischievous and adorable at the same time. As you can see, they live on the mountains, and if you aren't careful, they might knock you off. They also have excellent jumping skills.
We'll also get better mountain generation with spectacular and more dramatic mountains with height-dependent generation. That means things like tree lines and mountaintops that will be more challenging with lots of snow and ice. And speaking of snow, yes, it will be snowier. We will also have a new block called powder snow, which will be a kind of trap block. It looks similar to snow, but if you or a mob walk on it, you will fall right through. Now let's talk about this year's vote. We have 3 awesome mobs for you to choose from. And to introduce them, we once again have Tiny Agnes and Tiny Jens. Let's see what they have to show. อุ้ยมาแล้วบูบลูม Bees and moonblooms are friends, just like we are, right, Agnes? These friendly cows live in the flower forest biome, yellow as sunshine and covered in beautiful flowers. What's not to like about these beautiful bovines? We are friends, right, Agnes? พี่อ่ะพี่น่าจะพี่จะโหวตที่ไอ้พี่อยากจริงพี่ได้3ตัวเลยพี่ได้ทั้งหมดจริงๆพี่พูดเลยทำไมต้องเรียกแหวนทำไมเราต้องเลือกอ่ะ Right, Jens? ก็ปกติอ่ะมันเขาเนี้ยมันจะโหวตเพื่อเอาไหนเข้าอันแรกเฉย Not me. I always wish for world. อันนี้เหลือมันจะเข้ามาแต่จะไม่รู้ว่าตอนไหน Wish no more. Meet the glow squid. Wow. What was I meant to say again? Vote for Minecraft? Can't talk. Must admire glow. Agnes, Jens, เรือดำน้ำ it's really distracting. เรือดำน้ำ So tiny, and they're so susceptible to distraction. Hopefully that won't happen to you. Now let's go over how. ลุงโทรมาปะเนี่ยผม Hi, Tiny Agnes. อ้าวลุงตู่ว่าไงฮะ Live right now. ผมอยากได้เรือดำน้ำสัก2 ลำครับมีโปรโมชั่นไหมฮะ Too many internet comments. But okay, I'll tell him. โอเคเดี๋ยวผมบอกกันเมื่อกี้ลุงตู่โทรมาสั่งเรือดำน้ำ Tiny Agnes. เขาอยากได้ไง Want to know that she and Tiny Jens are in fact good friends. Okay, where was I? And why do people keep leaving phones around the studio? Now let's go over how you can be a part of what is likely to be an epic showdown. เด็กๆไปนอนแล้วใช่ไหมเนี่ย Don't let this จะได้เพิ่มเสียงละ decision be made without your voice. Be ready to cast your votes. First, make sure you have a Twitter account. If you don't, go to twitter.com, sign up for an account, and make sure you're logged in. I'll let you know when the voting starts. Then you'll need to go to the Minecraft Twitter account to find the latest poll. Think carefully, debate with your friends and family, make a decision, then click on the mob you want to make it into Minecraft. There will be 2 voting sessions, and I'll let you know when each one begins. For now, just be ready and keep dreaming of victory for your favorite mob. เอาจริงผมเลือกไม่ได้เลยพูดเลยยอมเลยเลือกไม่ได้จริงผมเลือกไม่ได้จริง My name is Yesenia Cisneros, and I'm the gameplay producer from Minecraft Earth. I'm so excited to be a part of Minecraft Live this year, and to share this wonderful experience with you, our amazing community. It's been so fun seeing what you've been doing with the game. I've seen lots of creation shared each week, and I wish I were that creative. I mean, wow. แต่พี่ขออีกนึง While everyone has been discovering new hobbies, I have been logging in each day to collect a new adventure crystal, which lets me play life-size adventures in augmented reality in various parts of my home. My dogs are very confused, to say the least. It seems like I'm not the only one who's been going on lots of adventures. We've had more than 5 million adventures played throughout early access. Holy moobloom, that is amazing! I've also been completing season and daily challenges to collect mobs, even more adventure crystals, and exclusive character creator items that can also be used in Bedrock. Sometimes, when the weather is just right in my house, lightning strikes and a new mob is made. Later this month, we have 2 new mobs joining Minecraft Earth, and I hear they're going to make quite a splash. Speaking of mobs, our beloved Moobloom from Minecraft Earth has a chance to be brought into vanilla. How cool is that? Now, I'm not going to tell you who you should vote for,
But what I am saying is, one of these mobs is definitely way more adorable than the rest, so choose wisely. In our last couple releases, you may have noticed that we added slime ball and slime blocks. With that, I'm super excited to let you know that we are adding pistons and sticky pistons to Minecraft Earth. Be on the lookout next week for a content update, and I can't wait to see the awesome creations you make with blocks, items, and now redstone contraptions. Our friends Mumbo Jumbo and Grian recently took a Minecraft Earth road trip and made their own awesome creations. Let's get a sneak peek at what they discovered. Hello everyone, my name's Mumbo, this is my friend มี Grian, ใครรู้จัก Mumbo and this Jumbo is เปล่า my 1974 VW bus. There's no air conditioning, ผม there's รู้จักครับ app เขาเป็น heating, เจ้าในสตู there's no ใช่ radio, พี่เมื่อก่อนมีในตัวบอกเขาไม่ได้ there's no anti-locking brakes, no power steering. I've owned it for about 4 years, and to be frankly honest, it's pants. พี่จะโหวตต้องทำไงพี่ ต้องไปทวิตเตอร์ครับไปทวิตเตอร์แล้วรอดูให้มันรอดูโพลขึ้นอ่ะตอนนี้โพลยังไม่ขึ้น And มา it's definitely lacking some of the modern comforts you would usually expect to find in a car these days. รอโพลน่าจะจบไลน์มั้ง We are embarking on a grand tour of England, going from the south coast up to Wales, and it's going to take us 3 whole days. I'll be honest, Grian, mate, would you class that as a grand tour? Well, yes, we have no radio, so it's going to feel a lot longer. But you see, this isn't a regular road trip in a rubbish old van. This is a อุ้ยเขาไปคุ Minecraft ณ Earth road trip เฮ้ย in a ประ rubbish ตู old เซเว่น van. มา With Minecraft Earth being a game you can play on the move, we thought we would travel to a bunch of different locations in the อยาก UK. ได้มือถือจะ Some of ซื้อ them มือถือ are ใหม่อยู่ iconic, some of them just feel very Minecrafty, and some of them are barely linked to Minecraft at all, but we just really wanted to go to หรือ them, พี่ไม่ so รอง we รับ did. พี่ไปซื้อกันใหม่พี่จะซื้อกันใหม่ He took it out on the guy next to him. We also had to go at integrating Minecraft Earth with real life. Minecraft Earth Frisbee is a bit of a challenge. อุ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะ Sorry. Minecraft Earth badminton can be Hey. quite dangerous to onlookers. เล่นบัตรว่ะตีบัตรตีบัตร And real life sand blocks are alarmingly difficult to construct. There we go, it's our sand block. All in all though, the road trip was a huge success and we had a แล้วมาเทใส่นั่นน่ะเทใส่เจ็ตแพ็คแล้วบินได้อะ โอ้ เทได้อย่างนั้น ไม่ใช่การเล่น lot สี of ครับ fun. นะครับ You can Galactic expect to Crab. see the full-length episodes appearing on our channels very, very soon. แค่มีอะไรท่าก็ได้ Wow, it looks like Mumbo Jumbo and Grian had cracked the Minecraft พี่จะออกเดินทางว่ะแล้วพี่ก็จะไปทำนั้นบ้างดีกว่า Studios, we've also been making more original content than ever before on our Minecraft YouTube channel. Our goal is to create shows that give you inside knowledge directly from our team. อุ้ย We're even มี giving โชว์ away all ใหม่ of our ของเราไหม secrets ครับ in เล a ย new series called How We Make Minecraft, อุ้ยรายการใหม่ which ราย honestly การไหมครับ feels อ่ะ sort of risky. And guess what? We have lots more awesome Minecraft content on the way. Here's a look at what shows you'll find on our channel. ผมเปิดทวิตเตอร์ ผมว่าไลค์กับ ไปไกลไปไกลหน่อยมีระบบแบบแอดเพื่อนอย่างงี้นะสร้างห้องแล้วเชิญเพื่อน ไม่ถึงเกมเลย How can Steve punch cactus without getting hurt? Xbox ก็ทำได้ครับ Xbox อุ้ยกดผิด Xbox ไลค์ Xbox นั่นสิ Really Xbox ก็ have ทำได้ not นี่หว่า forgiven you for that. อันนี้รายการใหม่นี่หว่าอุ้ยนี่ไงไม่ตีใหม่เอพิฟู Please like and subscribe. I've always wanted to say that. ครับ But really, you should. It's good stuff. In 2017, you voted for the terror that is the Phantom, and I personally have not forgiven you for that. In 2018, the Taiga won your vote with fantastic foxes. Last year, it was the mountains, with our soon-to-be friends, the ghosts. What will you, the Minecraft community, do this year? Let's review our choices once more. จะให้โหวตแล้วว่ะ I was inspired by some of the เรือเดี๋ยวจะโหวตแล้วว่ะ amazing handcrafted things I've seen made by our community over the years. So I decided to make my own versions of our 3 mob choices. เฮ้ย ทำไม For illustrative purposes. I think I did a pretty น่า good รักอ่ะ job. อย่าง Took กระ me เรียน 3 months each. Anyway, all the way from Minecraft Dungeons, we have the Iceologer. They make clouds of ice that smash down on whomever they are attacking. Not quite as ไอ้ดาวอังคารกัน From เดี๋ยว Minecraft ผมสวัสดีครับ Earth, สวัส we ดี have กอล์ฟ the เดี๋ยวผมส adorable วัสดีกู๊ดสวัสดี I hear they may come with a new flower, the buttercup. พวกน้ำ And แข็ง I'm เหร pretty อ sure they'll be best pals with bees. Also from Minecraft Earth, the glow squid.
As the tiny trio will surely attest, they sure are distracting to look at. The first voting poll is now live on the Minecraft Twitter account. Make sure you're logged in. Go to the poll right now. Click the mob you want to win. We'll check back in before we start the second and final poll. มันอยู่ไหนเนี่ย Now though, I'd like to welcome Laura to my desk to talk about the dungeoniest Minecraft game ever, Minecraft Dungeons. ยัง Hello, มัน Laura. เจียร้อนเจ๋งเนี่ย Thanks for having me. Very excited that you're here. Nice. So, what do you do at Mojang Studios? I am a game designer, which means I am the one that gets to decide how difficult the bosses are. So I'm sorry about that one. You can blame me for that. I think people will blame you for that. มีครับอินเจียนอ่ะ Now I ผม have ก็ you อยากเล่นอยู่ here นะ on แต่คนดูไม่ stage. ค่อยดูเลยอ่ะเศร้าจริง Which mob are you voting for? เอาบอกคนทำไหมครับ I เจียน think มา if โหวตเลย I ว่ะ don't say I am voting for the Isolager, my team will kill me. So, but it's an amazing mob. It brings a lot of fun to dungeons, and I think it will bring a lot of fun to ทำไมดัน Minecraft เจียนอ่ะ as well. Okay. ทำไมดันเจียน I ล่ะ figured you would say that, but I had to ask. So tell me about the launch of Dungeons this year. Oh wow, that was quite the ride. It was such a crazy launch. I don't think anybody in the team expected to ever release a game from home. So we were all sitting in this like massive Teams call and like sharing streams with each other and sharing videos and comments from players, and it was very good. It was fun in a different way. What would you say was your favorite thing from the release? I think it was how people came together to play the game. It was very fun to see parents like show their children dungeon crawlers and children show their parents Minecraft. I don't know, it was very nice to see everyone just sit together and play and enjoy. That sounds wonderful. Yes. Well, let's take a look at what the community has done with what's come out so far. Yeah. Can I actually believe that he like got close to the end and it was like, nope, well, time to be blown up by more creepers. They absolutely hate you, those creepers. Oh yeah, Tom, you're welcome to join actually. あ、待って待って、結構減った結構減った最後殴りに行っていいお前おらお前おら Ora! So the village merchant, a really cool merchant, simple, straightforward items, and definitely a nice addition to the game, a good replacement for the wandering trader. Now let's go check in with our friend the blacksmith here. This is definitely something that I'm looking forward to because this is one of the coolest things that has possibly come to the game. Calma aí, eu vou te ressuscitar. Calma aí, eu vou dar cover aqui. Que isso, Davizinho já tá me ressuscitando. Oh boy, oh boy. Alright, I see what's going on here. มาแล้ว แปลงบูตูมมาแล้วเหรอ เอาตัวอะไรดีพี่ทำ Hazmat suit! พี่จะโหวตตัวน้ำแข็งว่ะ Tills jag har min raket ผมโหวตน้ำแข็ง น้ำแข็ง Jäklar ska ni få ผมจัดน้ำแข็ง 100%พี่100%น้ำแข็ง โหวตน้ำแข็ง100%เลยเหรอ 100%เลยพี่โอ้ Stop killing the โอ้ Wait, โอ้ 100% you're free, villager. Find the caravans found, villager. ผมมียิ้มเลยไม่นะมา ว้าว 100%ไม่นะ โอ้อย่างเกรียนอ่ะ 100,000โหวตนะพี่ทำ ปลาหมึก100%นี่เหรอไม่ถึง 1% ตอนนี้เหลือ 30% แล้วพี่ทำ โอ้ยเอาล่ะอุ้ยโอ้โกนสควิดมาว่ะ Kill the pig, get the pig! เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมแบ่งจอผมแบ่งจอ That looks so fun. Yeah, it's so cool to see people have fun with the game. And it's fun to play and watch. Yes, บอกว่าตอนนี้ But this week, you also had another launch. ผมว่า อุ้ยอะไรอ่ะ a crazy อะไร month. มา Like we haven't stopped doing things. I feel we released first the Creeping Winter together with our new merchants and the new daily trials, which was awesome. I hope everyone loved it. We launched for xCloud, so now people can play on mobile, which is อุ้ยเล่นมือถือได้ว่ะ so fun. I really like that. And this week we just launched เล่น in มือถือ China, ได้ว่ะ so เก now ม we นี้ get เล่น to มือถือได้ welcome our Chinese friends to the community, and I am super happy about that. That's really exciting. Well, now we have a question from the community. เป็นไงบ้างอุ้ยสูสีว่ะ 質問です。マインクラフトダンジョンズをリリースされてから開発者が想定していなかったファンの反応やゲームの仕様などありましたでしょうか。またマインクラフトダンジョンズの今後について教えてください。今後どのようなコンテンツがリリースされるのでしょうか。ぜひ
教えてください。よろしくお願いします。 Okay, he kind of snuck เรือ two ดำน้ำ questions. ใช่ Yes, เขาอยาก but เรือ they ดำน้ were great questions, and thank you for sending them. ลุง Regarding ได้เรือ your ดำ first น้ำอ่ะ question, I จริง think ๆอ่ะ we were very ลุง excited อ่ะ to เขา see I.O. how เว้ยแล้ว fast เขาเอาคน people มาโหวต found the secret mushroom คนละสาย level. นี่นี่ Like I นี่ was ไม่ very จริงอ่ะนี่ confused พูด about เล่น it เฉ as ย well because we had worked very hard on making it very secretive and having little snippets of things everywhere. But players are so smart; they found it so fast. So if you haven't played the mushroom level, go check it out because it's very fun. อุ้ยดันไม่ The อ่ะ second question? Right. เห็นเหรอ So that's what we are here to talk about today. We're gonna talk about our upcoming DLC that we prepared with our friends at Double 11, and that's called the Howling Peaks. So we're going to the mountains with dungeons as well. That's อ้าว awesome. เราเล่นภูเขาเหมือนกันเหรอ Finally, take a look at some live gameplay. อุ้ย Yeah, let's check อุ้ย it เท่า out. กันแล้วว่ะ We are very lucky today that we have 4 members of Oi. the Hello, Dungeons team Switch. with us. Here's Mariana at the Nintendo Switch. Hello. Here's ไอ้ Chris ฟู at the ชนะแน่น PC. อน Here's David at the PlayStation 4. And at the Xbox One, we have Annika. So we get to show you here for the first time cross-play, อุ้ย which we're very excited cross-play about. เล่น4 So แพลตฟอร์ม people ว่ะ can play together from everywhere. That's exciting. And yeah, that's our first look at the mountains biome coming to dungeons. Already I see a goat right there. Oh yeah, yeah. We were so happy. We asked the Minecraft Ui, team if nó we có- could bring có quyết định goats xu à? to dungeons, and they said yes. So we get to Em xu, release em them nghĩ à? first in dungeons. Em So xu we're vô. super excited about that. They're equally as mischievous. Yes. So I see a lot of wind coming out of these grates. Yes. Oh, Wind is the mood. mechanic that we're gonna explore a lot in the mountains missions. เฮ้ย เฮ้ย And the ระบบ players ลม will ว่ะ be ระบบลม both challenged by it and will be able to use it. So the wind will push the player, so you need to be a bit สายล careful. ม But at the same time, you'll be able to use it to solve เมื่อ puzzles, กี้มีสายลมใน push ไมค์ครับ items, and open เจ้า doors and stuff like that. So yeah. ดันเจียนครับผมนะครับดันเจียนของแท้เล่นในมือถือได้ แต่มันต้องใช้ผ่านบริการ X Cloud มันจะต่างกัน that the player will need to find new ways to traverse the levels. So that's a mountain lift, and there's gonna be full of like these little contraptions all around. That seems like a really fun mechanic. Yeah, the goats ตอนนี้ are เสียง all around, and อุ้ย you need แพ้ to ว่ะ be แพ้ careful มา with them. Yeah, I saw them attack. Yes, แพ้มา they're really gonna push you ทำไม out ดั of น the เจียน edge if you're not too careful. So leave the goats alone. พี่เบาแสงเบาแสงละ Leave the goats alone. That's very important. And as you'll see in a bit, Supply. the archaeologers that you can find in this รู้สึกว่า mission เกมเนี้ย DLC and in จะไม่ all ฟรี the ปัญ mountains หา missions are อา very จจะ ready for อาจ the จะไม่ปัง level. เท่า So ภาค they are นั้น wearing ภาค their ก่อน little cozy ถ้า DLC clothes พี่ว่าน่า and จะปัง they're wind resistant, which means that while the player will be challenged. ปั๊บว่าไงว่าไง ผมอยากได้ยศแอดมินในดิพี่ผมจะทำยังไงบ้าง ฮะ ผมจะเป็นผู้ดูแลพี่ ต้องตามหาคนที่ชื่อว่าเบลซ่าซ่าให้เจอ Oh, what are these? These are new mobs called the wind callers, and that's a Ravager แอดมินหลักของ coming for พี่ the อะ first time to Minecraft Dungeons. บอย That's มันเข้า another มาดิสคอร์ดอยู่มันชอบ Minecraft คุยพี่ใน mob เฟ that ซ we อะ get to ไม่ชอบเข้าดิส welcome. They're quite sturdy. What do the wind callers do? Right, the wind callers มันจะเป็นแอดมินใช่ไหม น้องก็ต้อง spawn ไป a draft of wind right under บ the อกว่า player, พี่ทามสุด and มา they push จริงๆพี่ตั้งไว้เลยนะเนี่ย so the player gets fall damage. Okay. It's very important to deal with them quick or run away because อุ้ย they're คิปเปอร์ gonna น้ำแข็งเหรอ they're gonna be painful to combat otherwise. Well, they're doing a pretty good job against these wind callers. Yes, our adventurers are strong. Okay, Ooh. there are 3 Ravagers. Yeah, that's gonna be an interesting one. อาจจะเป็น อุ้ย ผู้ RGB ก็ได้ But so far, Ravager I can see that all the consoles are working Ravager very สาม nicely ตัว together. ชิบหาย We're super happy about that. It's been progressing เกม very หลัก nicely, and we hope เกมนี้จะ everyone สู้ can ง่ายกว่าก็ได้ soon เรา play เป็นเชื่อ with สาม it. ตัวนั้นสู้ง่ายกว่า That was an isolager. I wanted to say like that's my favorite mob, but you know it But it went too didn't stay fast. around too long. Yes. All right, we're leading up to this big Ravager battle. อุ้ยดูแป๊บนึงดูโพลลืมดูโพลเลยใช่ไหม But I think we can let our adventurers deal with the Ravagers. No! Not very well. No. อุ้ย Yeah. So, with all of this, you also have a new game mode coming. Yeah, the game mode is coming very, very soon, Why we and should it's vote gonna be for all Bloom. the players for free, and that's สง called สารอ่ะ Apocalypse Plus, which means that we're making อุ้ย the game ต้องคุยทิ้ง just, ห่างว่ะ you know, harder a bit at a time. Yeah. When you call something apocalypse, it sounds very hard.
Yeah, and Apocalypse Plus means that it gets even harder. So hopefully players get to find new challenges, and we found different ways to tweak the balance so the challenge is different every time. But, okay, that's a lot of stuff. You're working on even more new things for Dungeons. We're working on a ton of stuff. I feel we've been so busy, it's crazy. But yeah, we have today a little video with a lot of work in progress. Work in progress, though. Very work in yes. progress. But yeah, I think we should look at the video. Wait, that's my line. พี่แชร์ Twitter ไปละ Twitter รับรองของพี่จริงๆก็เซิร์ชเอาได้เลยอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะอุ้ยอีอย่างน่าสนใจเปียฟ้าว่ะฉากใหม่เหมือนตอนนี้พวกวิลเลเจอร์เอ้ยเนเธอร์มาแล้วเอาว่ะในสู้พวกฝั่งอื่นละเพราะเราน่าจะเคลียร์พวกวิลเลเจอร์ได้สู้เนเธอร์ละวิยงจะมีเอเธอร์มาไม่ได้อยากรู้โอ้ยพิมมารีเหรอหวังใต้น้ำ ยูทูบเบอร์เล่นไหมครับไทยคนไหนพี่ ยังไม่เห็นลุงเบสแกสร้างมอดไว้3 ตัวอยู่ฮะอุ้ยดีเอ็นว่ะตู้ต่ำมิติว่ะอุ้ยไอ้นี่เขาผมใหม่ด้วยมึงมาใหม่เลยอีกเว้นนั้นอ่ะโอ้น่าสนใจอ่ะบอสใหม่แล้วของจะดีกันไปมันต้องมีแบบบอสใหม่ไง One of my favorite things we do at Mojang Studios is Minecraft Education Edition. Students around the world are able to learn in exciting and interactive ways using the game as a learning-based platform. Students and teachers in 115 countries around the world are able to collaborate, learn, and share together. Minecraft has always been a way to connect people, and we've seen that now more than ever with Minecraft Education Edition being used in remote learning. When you're in the game, you don't have to feel so far away from your classmates. From creating graduation ceremonies in Japan to creating first date orientations for American universities. อะไรนะคนสร้างไหมคะจะเอาสวรรค์จะสร้างสวรรค์ To teachers ใช่เคยคิดมันสกายบ็อกธรรมดามันเป็นสกายบ็อก using the game in incredible ways. แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า Minecraft จะทำการว่าจ้างจะจ้างอันนี้ด้วยคนทำวัสวรรค์น่ะคนตัวจริงมาทำด้วยมาจ้างจะไม่รู้ทำอะไร Today we're launching our first ever Minecraft Education Edition global challenge for students around the world to build a better world with us. สร้างโลกใหม่ว่ะ Over the past few months, we've seen wildlife roam through cities while humans stayed inside. Without cruise ships and ferries around, dolphins visited the port of Cagliari in Sardinia, Italy, and wild boar roamed the streets of Barcelona. But what if animals could share space with humans all the time? Today, we're kicking off the first ever Minecraft Education Global Build Championship and asking students around the world to design and build healthy spaces for humans and animals to coexist together. What will you build? Hey, I'm Ayana. ไม่เป็นของนักเรียนนี่คือใครเคยแข่งอยู่นี่ใครเคยมีแข่งอยู่ Minecraft เป็น e-sport ว่ะ Hello everyone, I'm OMG Chad, and if I were to design a build for the global championship, I would make a house with a habitat for my cats on top, and I would call it a habitat. Minecraft e-sport ผมจะสร้างบ้านนี่Hola, nosotros somos los hermanos Leo y si estuviéramos participando en la dinámica mundial de Minecraft construiríamos unas viviendas camufladas con la vegetación del entorno para que los animales no se espanten. ¡Participa! Design and build your own solution in Minecraft Education Edition. For the สนใจ chance แข่ง to กันไหม win ครับ Mine Coins, awesome Minecraft gear, and a video chat with Mojang Studios. The championship opens today. อุ้ยเขาลงแข่งได้เลยนี่หว่า You can register today and download the Championship World Template. We can't wait to see your amazing ideas, and Jens and I can't wait to see the winner on video chat. We get the awesome prize of chatting with you no matter who wins. e-sport For those of you who don't have Education Edition, we have something for you too. Our education team has already added amazing free lessons to Minecraft Marketplace.
We've also been working with some amazing educators on a new series about diversity and inclusion coming this fall. มันต้องเป็นของนักเรียน Hi, นะ Minecraft Live. อุ้ย I'm Kenneth Shelton, and along with my fellow educators, Educator. Elisa Ford and Natasha Rochelle, we've been building a series of Minecraft lessons that will help people explore topics of social justice, equity, identity, and tolerance. The first of these lessons is called Good Trouble, and it's based on the life and philosophy of Congressman and civil rights activist John Lewis. The additional lessons continue teaching about social justice from across the world and through time, from Black Lives Matter to Malala's quest in Pakistan to achieve equal education for girls, to the civil rights movement of 1960s America, to the women's suffragette movement, and more. We can't wait to share these important lessons with the Minecraft community. I'm looking forward to playing คน through นี้ the โหด Good นะ Trouble รู้จักเปล่า lessons myself. สนใจเขาที่ออกเปล่าคุณ Together with the Minecraft ชื่ออ่าน community, ชื่อยากอ่ะ we คือสิ่งนั้นอ่ะ commemorated เขา Juneteenth เขา with ที่เขาบอกผมมีลิงก์ที่เขาใต้ contributions คลิ to ป the Black เขาเปล่า Lives เขาเปล่า Matter Global มีคนแนะ Network นำมีคน Foundation, มีคนรู้ Equal จักคน Justice ในที่เขามา Initiative, and the NAACP มีคนรู้จัก Legal คนในที่เขา Defense ด้วย Fund. We're proud to continue supporting organizations that She fight mong for na equityจ๊ะ and equality in the world by making an additional donation today to the NAACP Legal Defense Fund. This brings our 2020 contributions to over $2 million. Beyond this, we continue to look within our company, our products, and ourselves for how we can help create a more ว่าไงว่าไงว่าไง กิน120พิกเซลให้ โอ้ inclusive น่าสน world. ใจ เอากินที่ไปดัดแปลงคือถอดฟัง จริงๆมีคนทำให้อยู่นะ Now แต่ it's พี่ลืม time ไป for แล้ว a แต่มันอยู่ใน brand เครื่อ new งเก่าพี่ segment อ่ะ of แล้วออก our ไม่ show. ได้ด้วย You may have missed our next guest during the Minecraft update segment, but not to worry. You're about to get some dedicated time with the one and only Jeb. เฮ้ยมาครับเด่นหลักว่ะมาแล้วมาแล้ว Hello. มาแล้วมาแล้ว It was very different not having you in the Minecraft update section. อ้าวผมไม่อยู่ตรงนี้เฉยงงเหมือนกัน It's a bit different this year since we always want the ones that are actually working on the features of the games to be the ones to get to talk about them. มันอยู่ไอ้เนี่ย We feel มัน like it's ต้องไปโหลดแมปหอยเนี่ย genuine in มัน that เป็น way. ต้องโหลดแมปตามลิงก์ของ Education Edition เมื่อกี้ต้องไปโหลดแมปมา Yeah, that's a good question. อุ้ยอะไรอ่ะ No, พี่น่าชอบอ่ะเดี๋ยวบอกให้มันไปซื้อเนี่ย I still spend a lot of time with ใช่ Vanilla อ้วนเนี่ย and Agnes and the team, but I now work with all our products, all our games, and like the board games, and ต try อนนี้ to ปานอชไม่รู้ไปไหน support แล้วอ่ะ our เขาหายไปจากโซเชียลมีเดียเลยปานอชอ่ะ to capture the Minecraft feeling and เฮ้ยทำเป็น make them เกมบอร์ด fit บอร์ดเกม together. บอร์ดเกม But honestly, everyone's so talented, so it's actually quite an easy job. But to help help everyone in Stockholm and in Redmond, I wrote a book, a Minecraft game design book. Are you trying to sell that to everyone in the audience watching? No, this is only for Mojang Studios Echo. employees. It Echo. contains a lot of secrets. But it was helpful when the team grew to kind of explain my thoughts and ideas about Minecraft. And for Vanilla particular, there are some guiding principles that are going to help us continue updating the game for many years to come. But you did decide to share some today, so people can kind of see what's in the Jeb game design book. Absolutely. So one of these guiding principles is it maybe sounds obvious, but that is it's always one block at a time. You place one block, you remove one block, you pull one lever, and you trigger one TNT, and of course that causes a big explosion. But at the core, the interaction is always one block at a time, and it's not only important for the way you play the game, but it's also if you're playing together with someone. Let's say you're building a house or something, then I will be able to observe what you're doing and quickly understand where you're going, and then I can help you, and every block counts. If you would just ใช่ต่างประเทศ copy มีอยู่ paste or make ต่างประเทศ templates เขา and เริ่ม such, ญี่ปุ่นมั้งที่รับปริญญาในไมค์ครับเลยอ่ะ then it would be a little bit harder to รับแจก collaborate. ญี่ And ปุ่นมั้ง also รับใช่ไหม Minecraft is ค a รับ lot about แต่ว่า the เขาเนี่ยเป็น journey, ของในประถม toรับ create ไป your massive castle or whatever. But so it's important to we retain that feeling. And you have another principle, but it applies pretty directly to a community question that we have. นั่นสิทำไร
你会加入更多天气或者自 ไม่ 然 ครับ 灾害到我的 จี 世 นว่ะ 界吗？ ไม่ครับจีน 像是暴风雪或者是 เอ้ย 大 จะมี 雾 สภาพอากาศใหม่เหรอปะเนี่ยสภาพอากาศหรือเปล่า Heavy fog 我的世界的中国玩家，哎不大家接的哇好，感谢你的提问。 Wow, yes. Yes. The Chinese community inspired me to try to take on a new language, but I have a long way to go, honestly. พูดเลยภาษาจีนอีกไกล About the question, if we're going to add things like natural disasters, อุ้ยภัยธรรมชาติเหรอ kind of contradicts one of our ภัยธรรมชาติ guiding principles that bad things happen, but they're technically the player's fault. Okay, they're the player's fault. Yes, in the sense that it was either caused by a player, like a griefer or summoning in the wither, or a player was nearby, such as when a creeper explodes. So whenever something bad happens, we want to make sure that the players are either actively taking part of that or have a way to หวัด prevent ดี it ส from กาวออม happening. หวัดดีออมสินหวัดดีออมพี่ And ไม่ an เห็นนาที earthquake พี่ or ไม่เห็น a ออมไม่ tornado เห็น would obviously destroy something that you've spent hours building. But there's definitely a few I can think of ไอ้สลู that เกอร์ maybe ผมกำลัง fall แง outside of this principle. There are still a few cases like Enderman can grab a block ฝันดีครับฝันดี and maybe ผมไม่มั่นใจจะทำคลิปต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไม่อยู่เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปหน่อย unlucky wolf running จั into งหวัดเลยอะ your sheep garden. But there's also the worst thing is of course lightning strikes that can set your whole house on fire. But I'm hoping that Agnes and the team may have a plan for that. Exciting. So what's the last feature you were active in developing? Yes, the last feature I did was the netherite feature. I Netherite, thought that was a very important part of the nether update that I wanted to help where I can. But I don't ไง want พี่ดี to, ดี since I work เอา with เลยดี so ล็อกมา many ว่ะ different projects มอง now, ม I อง don't want to do something halfways มอง and then kind of leave it to the team to fix my bugs. So I try to be a little bit hands off. But recently I've of course also been working a little bit on making combat test snapshots. That leads us to another พี่ community มองนะ question. จ๊ะ Hey, I'm Dan TDM, and I would love to know what kind of Oi, Dan combat TDM mechanicว่ะ changes are being made to Minecraft Java Edition. Yes, that's an excellent question. We currently have a problem that on the two different editions of the game there are different combat mechanics or combat systems, and that's bad both for us as designers that have to take both systems into account, but also bad for the community that wants to have the same experience. So the main objective is to reach parity. But I still want to make sure that we make a system that is kind of fits with building, that doesn't distract too much from building, but still gives us this depth that allows us to design โอ้ขอบคุณครับมูลฟิตี้ behaviors. Also, I want to make sure that it works both good in both player versus environment, that means adventuring, and players versus player, and I want to make sure that it feels good playing both with mouse and keyboard, and when you're on a controller you don't get tired by frequently pressing the trigger, and we also want to improve touch. Like the touch experience. So it's a lot to do. But you said you weren't working on feature development, but then you are working on combat. Yes, I mean of course it's a little bit มึกชนะว่ะ hard toเศร้า hand เลย out of the feature cookie jar. But in this case, I also felt that this was an area where I could help the team, so they could focus on doing the content updates. But at some point in the future, I will, of course, dump this on the team. Okay, so exactly what you said you don't want to do. Yes, and they will have to carry it over the finish line. อีแท็กมีไลฟ์หยอกไม่เป็นไรอ่ะ Speaking of combat, we just แบบ had เด็ด a really cool นี่แหละผมรออยู่เพราะว่าไม่ครับ announcement ก่อนจะไม่ about ชอบ Alex and ผมเป็น Steve สุภาพ coming ละ to Super Smash Brothers.
Yes, and that is so amazing. And just like I said, like Super Smash Brother ใช่ปีเพิ่งเข้า Smash Brother ครับผมใครเล่น Smash ไหม Just in this case, Sakurai-san and his team have จบแล้วพี่ไม่รู้อะไรต่อมาอาจจะตัดคลิปไม่ก็นอนเพราะพรุ่งนี้พี่ต้องไปจังหวัดตอนตื่นเช้าเลย Super Smash Brothers fighter. And Sakurai has also made a really amazing video for all of us in the community. อุ้ยซากุไรวะซากุไรพี่ซากุไรมาในงานไหมครับเฉยงาน Microsoft อ่ะพระเจ้าซากุไรนี่มันไขควงอุ้ยมาสิบคนนะผมอุ้ย見ていただけたでしょうか。もしまだの方はぜひご覧ください。スマブラであることを忘れるぐらいマインクラフトのスピンオフとしても相当にすごい踏み込んだ表現を行っています。ผมจะสร้างบ้านในสมาร์ทดีกว่าผมจะไปสร้างบ้านในสมาร์ทแล้วもう少しだけお時間いただきます。5.99 ดอลคิดหนักอยู่นะスティーブがマリオと戦う。อุ้ยเฮ้ยがピカチュウと戦う。ゾンビやエンダーマンをアクションゲームで操作できる。โอ้ my god リンクやカービィやソニックやロックマンやクラウドやリュウなど有名キャラクターとの共演が楽しめます。Super Smash เป็นเกมต่อสู้ดังมากเกมそして私もอาจารย์ของโลกเลยมันเกมเนี้ยマインクラフトファンの一人です。マインクラフトライブでの発表を楽しみにしています。それでは That was a really big secret to keep. Yes, and it was a really hard secret to keep even in the studio because ทาซ่าวันดีมีคนชื่อเธอซ่าอีก so much fun to learn. It's amazing to see the community reaction. Yes. Okay, so we're gonna switch gears here. You have a sort of famous saying within the office, which is the world would be a better place if everyone played Minecraft. And why do you think that? Yeah, I suppose the quote has kind of gotten a life of its own. อยากรู้ว่าคอมแบทของเขาจะอะไรเพราะว่ามันมีช่องเด็กคอมแบทอยู่แต่ไม่ได้ไปดูเลย Minecraft unleashes people's creativity and helps them collaborate, but also teaches them things like ว่าสเต็ปกับสามต่อยกันใครชนะวะ So yes, I do think that the world would be a better place if everyone played Minecraft. But I know that you also are very engaged in building a better world. You're interviewing me now, Jens. Thanks. I mean, I think I feel so privileged to work on Minecraft because of all the amazing things that people do with it, from Education Edition, and something I'm extremely passionate about is Block by Block, which is our partnership to Habitat, and it's really helping people reimagine their public space and then have it built. มีใครเคยเล่น Smash ไหม Super Smash Bros อะไรเนี่ยสเก็ตบอร์ด I love this place. It's such a nice area. But it has not always been like this. ว่าจะมากันไปสดัสได้จนบักคุดันไปสดัส Before the area felt very cold and unsafe. Basically, it was Killer just an Queen. abandoned place. Block by Block is a program created by Mojang and UN Habitat where we use Minecraft to help community members redesign their neighborhoods. โอ้ยเหมือนเอาไมค์ครับในการออกแบบถิ่นที่อยู่ด้วย And in ใน those การสร้างบ้านจ situations, ริ we งๆว่ะ often see communities divided and public spaces neglected. อุ้ย It was a really cool project because even the มี little คนจะ kids สร้างบ้านใน like ไม me ค์ครับ could ในชีวิต help จริง out ว่ะ to make the city a better place. They got to use Minecraft to sketch and try different Killer solutions Queen. about how the space could be improved. It was very fun Killer because you Queen. felt like to be able to help the city while just playing. After that, the ideas were presented to local architects and city planners, and later that year, construction started. บ้าน15โอ้ยเขาสร้างบ้านจริงๆนี่ว่ะ It's been 5 years since we โอ้ participated slow in the motion program, เพื่ออะไร the ต้องรู้ไหมเนี่ย street since then has become more developed and it is now more frequented than เวซ่า before. before It seemed kind of unbelievable that this was made with Minecraft. คิดเหมือนพี่เลยจริง So seeing my own idea แล้ว as คือแบบ a kid changing ช่างมันเดี๋ยวโดนด่า very special to me. อุ้ยใช่ได้อยู่ It's นะ unbelievable that we were able to make reality what was once only an idea in our computer screen. Finally, decision makers have changed their perspective because maybe they realize that we can make a change. In a democracy, you want the people who live in that community to be asked about what's going to happen in that community. So this is a perfect example. The community was asked, the community decided, the community designed,
and the community is using it. I'm probably gonna be like really happy and be like, hey friends, I made this. I walk here almost every day, and every time I see it and I see a lot of people spending time here, it's a very gratifying feeling. I just hope it will become real as soon as possible. So the reaction of the community was great, and to me it was a great feeling which I'll never forget. I came up with a skate park idea and some trees surrounding the park. It is possible to change the world and make your dreams come true. ชีวิตที่ดีอับปุง It felt like I was being heard, and being heard and listened to is one of the best feelings that you can feel. ไม่ครับวอเจ็กผมใบบล็อกไม่ครับก็ UN เหรอ I actually was able to go to Kosovo at the start of that project. อะไรเนี่ย It's just amazing to see the transformation using Minecraft. Yeah, it's amazing. Yes. Jens, you must have seen a lot of amazing things because you're about to hit your ไม่น่ามีมั้งแตงโมไม่น่ามี Mojang Studios ถึงสาวสนามอ่ะ 2 or 3 months. Yes, it's true. Yeah, it has been ไม่มีหรอก an amazing journey these 10 years, and I have had so much fun working on Minecraft. But of course, I'm also a Minecraft player, and we're all like with the community. And in the end, it's really the players and the community. แต่วันนี้คนดูไลฟ์ Minecraft นี่เกือบล้านถ้าล้านคนดู1 ทีนี่คือแบบ from ช็อกเลย myself as part of the community, I just want to say, like, thank you for the 10 years and all that you've done for Minecraft. It's made a huge difference in my life, and I think many people watching right now. Thank you. Thank you so much, Jens. Last year at Live, we announced the Nether update. Maybe since then, you've been wondering about what it would be like to attend a Nether ballet. Wonder no more. Our friends at Element Animation will dance us through all the new Nether features. เนเธอร์ฟีเจอร์ใหม่ๆนี่ไงย้อนเรามาดูเนเธอร์เลยอุ้ยน้องหมูน่ารักนอนน่ารักเอาเวทีแดนต่างหากล่ะเพียงแค่คุณมีทองเว้ยว่าจะไปหวด dissemination ไม่ได้ไปหวดที่เนี่ยคุยกับคุณหมอไว้เนี่ยอุ้ยทำอะไรจะบูลลี่เด็กไอ้บูธเป็นบูลลี่แมงกะพรุนนรกไม่มันคือไอ้นี่มันคือสไตรเดอร์มาไว้ขี่ในขี่ได้เหมือนแมงกะพรุนอุ้ยน้องหมูThe results of the first round of voting are in. The round which determined which mob's dreams would be dashed, with no hope of making it into the final round. And it was intense. But sadly, let's all say a fond farewell to the poor Moo Bloom. Then forget it ever existed, because it's time to vote again. เฮ้ยโหวตรอบ2ว่ะรอบ2 to the Isolager and the Glow Squid. รอบ And in 2 the ว่ะ first round, they were quite close. I'm quite interested to see รอบ2 where the เราต้อง voters พลิก of เก the ม Moo แล้ว Bloom will go. เราต้องพลิกเกมผู้ชม If you missed the first round of voting, make sure you get in on this one. It determines which one of these two makes it into Minecraft. I know who I'll be voting for. ไอ้ลูกกูแน่นอน The final voting poll is live now. This is your chance to have a say. มาแล้ว what goes into น้ำแข็งแน่นอน Minecraft. So don't leave yourself out. Log into Twitter and go vote. อะไรเนี่ยเจ็บอะไรเนี่ยไฮคุกกี้ Hello, I'm Quinn, head of the Marketplace Partner Program, and I'm joined by two of my favorite people. How about you guys introduce yourselves?
Hi, I'm Fanny. I'm a developer on the Creator Systems team, and what we do is create tools for our creator community. And some of them are very visible, and we're going to talk about them later. Some others are more behind the scenes, and that help our creators make content that is more efficient and reliable, like the schedule command. เห็นนี่บ้างเห็นโพเห็นไลฟ์เห็นนี่ยังเห็นนี่ยังโหวตยัง I'm a developer in the engine team, and we've been responsible for a lot of the modding type capabilities that have come to Bedrock over the last couple years. That's super cool. So your teams help creator tools for all of our incredible marketplace partners all around the world to help make content for you. แจกฟรีแจกฟรีนิวซีแลนด์แจกฟรีแจกฟรีบนร้านค้า แจกฟรีแจกฟรีพิจิตรสตูดิโอเดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวคนไทยน่าจะเปิดสตูดิโอไปแข่งขายเขาไหมไม่ครับไทยอีดิชั่นไม่เอ้ยสกิน3 มิติโคตรเกลียดอะไรสกินเนี่ยผมเห็นอะไรเท่ว่ะ From Zombini, and I run a small studio based in California. We create lots of marketplace content, and I've been making tutorials for the last 7 years to teach others how to make their own Minecraft skins. เท่ไหมครับสกินไทยแลนด์ยังมีไทยแลนด์ไหมอุ้ยโคตรขยันความขยันมีอยู่จริงป่ะอันนี้โผล่มายังโผล่มาแล้วอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยยังไม่เห็นไม่เห็นพอเอาป่ะไอ้ลุงเกอร์แน่นอนไอ้ลุงมันมีแค่2 ตัวพี่ว้าวพอเอาผมมีนะผมมีมั้ง4J สตูดิโอน้อง 4J แล้ว 4J สตูดิโอ 4J หรือเปล่ายังไม่เห็น 4J ไอ้ลองเกอร์แล้วอะไรอ่ะแอลจีเรีย I cannot believe I'm part of Minecraft Live this year. My name is Yasser, aka Star Teammate from MC Texels, and we are super excited about the new updates. ไม่นะ 50% ไม่นะบูยักษ์ Eu sou Gabriel, diretor da revista. มีของฟรีป่ะเช็คหน่อย 5 participantes da nossa equipe. Somos todos brasileiros. ไอซ์ลูเกอร์ พี่ทำพืชใหม่พี่ทำI'm Vicky, also known as Geeky Pixels from Never Pixel Studios, and I get to spend my days making content and working with all ใจเย็นประเทศไทยเนี่ยอุ้ยสวยอ่ะจริงๆถ้าไทยมีนะแต่ว่าคนเดียวในฟรีประยุทธ์ปะเนี่ยประยุทธ์ป่ะเมื่อกี้ประยุทธ์หรือเปล่าเมื่อกี้ลงหรือเปล่าเป็นเบสล็อกอีดิชั่นด้วยมันก็จะสปอยว่าสามารถทำให้ And the best part is all these features can be used by all creators. So what do you have to show us today? Yeah, so for the last couple of years we've been doing a lot of work with the entities in the game. So this time we've doubled down and gotten it so that we focused on items and blocks. So as part of that, I made a custom crop to kind of show off a lot of the capabilities. So over the summer, everyone in Mojang Studios was given tomato seeds to try and grow a tomato plant at home. So I thought that was kind of an inspiration to go make a crop. So you place the seeds, use the crops. See, they're kind of growing. We got a couple of them getting to the flower stage. Got a few now that I can actually go pick. So in this case, I've made them work with the sweet berry bush on them. But I think tomatoes taste disgusting, so I thought it was better to make them as something you can throw. We were throwing them around. It's harmless, or sort of harmless. Yeah, totally harmless. Yeah. It was mostly by accident. But tomatoes will actually rot on the vine as well. If they rot for too long, you get a little tomato monster that can spawn from it. So I'm gonna fight him off here. เจ๋ง But yeah, he throws tomatoes. They don't fly as far as a regular tomato, but they knock you back a lot more.
But kind of based off all this stuff, I think tomatoes maybe aren't the best idea. So I'm gonna get rid of all my plants and never grow them again. Yeah, I agree with you. มะเขือเทศมอนเตอร์ไป It's true. พี่เจ๋งอ่ะเป็นม็อบเอนติตี้ได้เหมือนนี่เหมือนหลักการของอะไรวะหลักการของ creators can go and ไอ้ make นี่ some really cool kind of like farming style maps. Oh, definitely. So like, I think crops are a great example of showing off how they all can kind of come together. อะไรวะ You get เพื่อ the พิษ items that you can รู้ get ของพิษ there. Normally you would, เทคนิค you would การแตก eat the item, but or you can make projectiles. But they also have the ability to get events that are fired from things like a tick event. So as that event is fired, you can make the block run through multiple stages of growth, and eventually at a point, like you can choose like what loot spawns at various stages of growth and stuff like that. Yeah, I thought it was really cool how you could like interact with them like a normal berry bush. Yep. But then, you know, get the tomato. Yeah, it's just another it's an interactive event that you can key into. Yeah. And then there's a tomato monster there at the end too. Yeah, I call him Tomo. Little Tomo, it's so cute. It's not even scary, but yeah, it's an example of what you can do with them combining events and น้อง commands. น้องได้ดูว่าเมื่อกี้ That our มะเขือเทศ creators requested for เห็น so มะเขือเทศ long, ปะ just having commands to be able to run them when something happens. So now instead of also in addition to doing it with actors, you can also do it with blocks and items. In this case, as the flower is rotting, you ดอกไม้ can เน่าได้ disappear that crop and also summon a tomato monster. อ๋อนี่พูดเรื่องระบบไอ้นี่ระบบของ Well, พิซซ่ามะ that's เขือเท really ศ cool because มะ like เขือเท I ศ can totally see creators like using all of โค those ตรเฟี้ยว combinations อ่ะ of features to make some like really cool like adventures and maps. Yeah, like for example, the little adventure that we can show you, where we were going to the desert, and then we found this mysterious golden skull, and also an equally mysterious pedestal in the middle of the desert. So we decided to place our golden skull over there and see what happened. And yes, we have a mountain that is hollow. And as the brave warriors that we are, we went exploring, and obviously we found some creepy monsters inside. Luckily, we have our trusty custom sword to fight them off. I'm not sure ผม if ว่า we ทัน even เดอร์ซอร์ survived ใช้ยากอยู่อ่ะจริง Yeah, that doesn't seem very safe. No, not at all. But that pedestal, I know that's one of the most requested features, block models. Yeah, so I've been super excited that we finally be able to get block models in. Something we've been wanting to do for years, and we're finally able to work on them and get them in. So we got it working with using the same formats that we've been using for the entities, so the same tools that people have been using to build custom mobs, they can use to build the blocks with. Oh, that's cool. So you don't even have to like learn a new skill. You can just continue. No, it's almost identical. That's awesome. And then I noticed on the hotbar with the golden skull, there was like a little red triangle. What was that? Yes, it's a new feature that we're calling item lock. I don't know if you found yourself sometimes just going through some content and you have this special item and then you die and you lose it, or maybe you drop it accidentally. Now we've made it so that creators can actually lock something on your inventory so that when you die or you press Q, it won't go away. That way you don't lose your mysterious golden skull to unlock the next stage. วิเจ๋งวิเจ๋งล็อกของในกระ I เป๋า was gonna say that makes it super easy because I've definitely been in แต่ an มันล็อกของ adventure ใน map. เซสหนึ่ง I lost คล้าย the ๆ key เคิร์ด on ออฟ accident, ไบดิ้ง and then I had to go and คล้ายๆเคิร์ดไอ้นี่คือออฟไบดิ้ง fix เคิร์ดออฟ that. ไบ And ดิ้ง then คือ we คล้าย placed ไบ the ดิ้ง skull. There was a lot going on in the background. Like there's three features to talk about right there. The first one is like we wanted to give more power to creators with cameras. And this one is just a small one where we just shake the screen. I don't know if you noticed that one. And then you can help players convey something like there's an earthquake going on, or maybe something is about to fall over you. So you can do that with this new tool. Or dinosaurs. Or dinosaurs. Dinosaur steps. Yes. The second one that we noticed there is structures. You can now place them using commands, whereas before you had to be using a structure block, which is more complicated and time consuming. Now you can do it much more easily. And as part of those commands, you can now animate the structure placement. For those that noticed, like the mountain was opening and that was just a structure animating. We provide a couple of effects. One is just like a 3D printing animation, and the other one is layer by layer. Yeah, you can combine them to just achieve very cool effects. Yeah, I can see like creators, using those to add just another level of polish to their world. Exactly. Absolutely. And then I recognize those scorpions.
Yeah, well, in the desert field, it felt appropriate to bring them back. They've always been one of my personal favorite custom mobs that I've ever built. Yeah, but after watching that video for so long, I ended up having a nightmare about having to rescue my mom from some like aliens riding scorpions. It was creepy. I'm sorry, that was not the intention. It was creepy and funny. Well, speaking of aliens, I know our team put together a really cool sci-fi parkour map that well, made you want to, Jason. Yeah, I'm pretty sure they knew this when they asked me to run through it, but I'm pretty awful at parkour. So it took a few tries to get a clean run through. But at the beginning here, it's a pretty typical sort of parkour map of running and jumping. But we definitely have some twists up ahead. And here's kind of the first one of, even I know I can't make that jump. So let's see what's in the chest. And we got a Sliminator. So I'm pretty sure you know what to do here. So now, hopefully, I will jump and be able to clear this gap. Please, yes. Make it up. So get teleported to the next section, kind of make it along, and see what next obstacle we have. So now I know the chests have useful things in them. So we got a Blockinator. Throw that across and get on the platform. Now I can make this jump. Even I can make that jump. And we got the hot dog, or the cyber dog. Float up, but it poisoned me, so I needed to use the antidote to rescue me there. Across and get through here. Now we got a wall in the way, so let's see what tool we have to get through the wall. Insta presto, and get through here. Keep going along. And this should be our last obstacle here, but I can see the teleport pad, but I can't quite get to it. But that shaft up above looks promising, along with the ladder. Let's go up, see what we get here. Fall down, and block breaks. I can get to the teleporter. ถามหน่อยตอนนี้มีใครอยู่ดิสคอร์ดบ้างอยากรู้ใครอยู่ดิสบ้างตอนนี้ก็เยอะเลยนะพี่ทั้งแก๊งเลยอะเยอะกันจริงๆยาวมากดูอะไร20 คนก็ในดิสเนี่ย20 คนเลยแล้วเพื่อนเราเข้ามาด้วยป่ะไอ้เมื่อกี้เอ้ยเขามาวัดแต่ยังไงนี่ FK อยู่อะไรวะฟรีเซียสเนี่ยจีบอกเลยว่าผลงานกูสุดยอดมาก I love the just the แม้ว่าคนไทยยังไม่ as well like all the art and things so those teleport blocks those seem like a really cool way to add like another level of immersion to the worlds you're creating with data-driven items and blocks we get so many new events that you can act on like for example in the case of the teleporters you can step on it and then an event will trigger and you can react in so many ways you can add particles or in this case for example you run a series of commands that just teleport you to the next area. That's awesome. And I love the Slaminator, the Blockinator, and the Magic Wand. I've never seen anyone do that. Yeah, so it's another example of how combining the same tools you can achieve so many different effects. For example, the Sliminator was just using the event and the fail command, right, to replace the blocks at the bottom with the slimes. Then the next one, we have the wand, and that one is just replacing blocks with air. And then we also had the Blockinator, which allowed you to walk by placing some blocks, replacing air with blocks. So just by combining events and the same command in different ways, you achieve so many cool effects. Yeah, so just small little simple things you can combine in lots of different ways and get a wide variety of results. And even that Blockinator allows you to make that jump. Yes. And then I also saw that there was messing with mob effects too as well. So I had an example of custom food in there. But in addition to just satisfying hunger like a food normally does, you can add and remove mob effects. So we had the Cyber Dog that gave 3 effects, the levitation, nausea, and poison. And then we had the antidote that would actually only remove 2 of them. So unlike a bucket of milk that removes all mob effects, you can make things that remove very specific things. Yeah, and then it seemed like you got after you use that, or after you use the magic wand to get to that wall, it seemed like you were stuck, but there was something else that was going on there. Oh yeah, so there is the block that was in my way. So we made it so that another one of these events, similar to the on step on, we also have an on fall on. So in this case, it was just an on fall on, and you can set what distance you want the event to trigger. So you have to fall at least 10 blocks or something like that. And when you land on it, we then break the block, similar to what like the tomato plant and other things that we saw earlier.
หิวอะครับ It seemed like it took you quite a few tries to make it through, but Danny was able to do it first try. Yes, unlike others, 86 times. Yeah. And one new feature that we have is that on broadcast you'll be able to show the names of the players that are of interest at that moment, and also show scores. Like in this case, we were tracking how many times Mayor was dying. Yeah. Well, thank you both for coming onto the stage and talking a little bit about these creator tools and new features that are coming out. And with these new features, there's going to be a pretty amazing new thing coming out later this year for all Minecraft players. Remember, GDL will not be held responsible in the event of อะไรอะ death. SCP อะไม่ใช่หรอกไม่ใช่น่าจะแข่งอันนี้มาแข่งโดนล่ม Your descent will begin in หรือใช่วะ หรือว่าใช่วะ อ๋อนี่ไอ้มินิเกมนี้เมื่อก่อนเธอรับสมุกเมื่อก่อนมันฮิตมากเลยนะเอ้ยแบบฟรีเฮ้ยแคปเดตต่อให้เดตต่อ We know you waited a long time for this update, and if you thought the first set of features for the Cave ได้เวลา Biomes อันจริงมันเป็นมินิเกมของไอ้นี่มั้ย even more ไม่ครับข้างหลัง awesomeness, Agnes and แบบ Nir ท่อน from the อะไรสักอย่าง vanilla Minecraft gameplay team are here to tell us what else is coming to the Caves and the Cliffs update. Hello, welcome. How does it feel? So amazing. It's so awesome to finally be able to share that with everyone. Yes, it feels great, and we have looked a bit at tweets during the break. We have some more tweets. We have more Yes. อุ้ยทำ Wireless redstone. อีกทำ The Cave And there will be so many cool things you can build with that. And the warden. It's amazing to see all the excitement. So cool. Nir, you recently joined the Mojang Studios team. Yes, I joined this year, but honestly, I'm not completely sure how that happened, and not just joining Mojang. I'm not really sure how I'm here in Minecraft Live, because like just last year I was home, glued to the screen, just I had to know what the next thing is coming to Minecraft, and today it's not only that I get to share that, it's I got to work on some of those things, so it's fairly incredible. But yeah, I've been developing games for a few years now, and more recently I've actually worked with this non-profit organization called Games for Peace, which is an amazing organization which basically uses games to promote peace. Like he takes kids from areas of conflict all around the world and sits them down to play Minecraft. And sometimes it's kids they don't even share a language, so they can't talk. So Minecraft is the language they share. Minecraft is what helps them connect and get to know each other and create friendships, right? It's amazing being part of that. It's so cool. I mean, sometimes I feel like, oh, I know all the amazing things that are happening with Minecraft. อุ้ยอะไรทำหนึ่งทำเฮ้ยคิดตันอัลเทมิสอัมบิไทส์คนต้องการการปฏิวัติอุ้ยมีเสียงด้วยว่ะเสียงมันบาดตกจังพวกเราไม่สามารถเรียนมินโดปลอม They're so beautiful. That the moment you turn the corner and you see that glowing thing, that's so it's incredible. The atmosphere in the crystal geode, it's like mystical. Yeah, they're so pretty. And we were thinking a lot about like what is the purpose for crystals in Minecraft. And one thing is like they should have a use, and we will talk more about one of the usages soon. The other thing is a lot about just adding a lot to the experience of exploring. We want them to be quite rare. So when you find them, it's really gonna be like magical, because they're beautiful. And you know, when you walk on the crystals, you hear these sounds. Yeah, it's just we talked before about the pillar of underground of Marvel. I feel they're just the perfect feature for that sort of pillar, right? But you can't just take them with you. Right. So you can break the crystal plant we saw in the video, but
เดี๋ยวเอาไปอัปเกรดติด They เสร็จธนู actually แล้วยิง grow จากระ from ยะ a ไกล very ได้เลย special block. And that block is unobtainable. It's sort of like you think about spawners, right? You cannot just take it and put it in your base. It makes you go and build farms all around your world. And that also encourages you to create tunnels between them and find out ways of transferring those items from place to place. And I just love those sort of features that really encourage other gameplay in the game. As an explorer myself, I'm very excited about finding all of these. And you mentioned a usefulness to them. Yeah. So, from those crystal plants, you get crystal charged items, and you can actually use them to craft the telescope. แว่นขยะแว่นของส่องไกลส่องทางไกลพุกสโคปอุ้ยพุกสโคปสโคปสโคปโอ้ my god โอ้พร้อมยิงกันหรือยังทุกคนพร้อมยิงกันหรือยัง That is amazing. It is a useful item. Super cool. And the cool thing is that, so yes, you use the crystal shards to craft them, but you also need something more, and that's also a new thing. เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรคู่กับสโคปอะไรจะคู่กับสโคปอะไรของใหม่แร่ใหม่คอปเปอร์ทองแดงใช่แล้วทองแดงว่ะอู้ระดับไม่ค่อยระดับจะมีไฟฟ้าไหมเนี่ย It's amazing. Yes, it's จะ new มีไฟฟ้าหรือเปล่า มันต้องมี มันต้องมีสายไฟแล้ว A very interesting thing with the copper ore is ต้องมีสายไฟเลย so normal ores often generate like an ore block. รออยู่เหมือนกันCopper is different. So imagine that you are out mining and you see copper ore. So like, okay, I'm gonna mine the copper, and then you see some stone. It's like, they look a bit different. So you continue to mine, and then you find another copper ore, and you probably go like, okay, I think I found a copper vein. So we're actually adding ore veins to Minecraft, and ระบบออเวน they really add so much to mining. It gets so interesting because it's kind of like following a trace when you mine, and they tie so well to the pillar we ระบบ have สายแร่ครับ of ระบบ adding สายแร่ว่ะ strategy to mining. That's amazing. And you've personally wanted copper in the game since you start, maybe before you started. You mentioned it once or twice. Well, maybe a few times, but yes. So I think I got inspired by the pretty copper roofs in Stockholm, and they are all green because we have so many like old buildings here. And พี่ถามครับ these design principles that we have in Minecraft, and one of them is that if something bad happens, the player อะไรนะ ขอยศได้ไหมครับ ขอยศ โดนปลดมากเลยครับ ขอโดนแบน ขอโดนแบน โอ้ my god ประชาชนต้องการการปฏิวัติ ใจเย็นประชาชนตอนนี้อันนี้จริงจังกับนึงพี่กำลังจริงจังอยู่ประชาชนทั้งหลาย นี่คือการก่อล้างดาวที่เป็นอิสระ นั่งปลดล็อกนั่งแบนกันเองแอดมินอะไรวะเนี่ย either caused it or it has a way to sort of avoid it. And one of those exceptions, for example, is lightning striking. Now, some people like to build wooden roofs in Minecraft. Some even build wool roofs. Looking at me. Like the grandest castle in my realm actually has fully built of wool. Yeah, that's not a good idea, but yeah. So to try to help the players with that, we are introducing the lightning rod. โอ้โหคือเวลาแก้ปัญหาเรื่องฟ้าผ่าเวลาสร้างบ้านไม้แล้วฟ้าผ่าบ้าน มันจะไม่ผ่าที่บ้านใช้ได้อยู่เว้ย ว้าว มันจะผ่าลงที่นี่แทนใช่ไหมเวลามันผ่ามันที่บ้านเรา มันจะผ่าลงไอ้นี่ สายล่อฟ้า มันจะผ่าลงไอ้นี่ใช่ไหมมันจะไม่เข้าบ้านใช่ไหมบ้านที่เป็นหลังคาไม้อะไรเงี้ยจะไม่แตก That is very useful for all the wool roofs out there. Yeah, I think this is a problem that happened to a lot of our players. Even personally, I had this peaceful game that I played with my partner, and
it wasn't peaceful, and we went out and we were like looking at animals, collecting a few animals to our base, and we came back and our house was gone. And I was quite confused. บ้านหาย I กลับ consider มาบ้าน myself to be หาย someone who knows a bit about Minecraft, and there are no creepers, there are no endermen. อย่าง So what เศร้าเลย happened? We figured that probably a lightning strike hit and burned down the house, and we were quite traumatized because we were not prepared for this. So I think this Surprise. lightning rod is really gonna help with that. Yeah, now you don't have to worry about that problem anymore. I gonna place like lightning rods everywhere on my wood roof. Good. มันมีสำหรับช็อตต่อ Now สู้ใหม่อ you've ยู่ introduced a lot of things already, and players already have a lot of trouble with their inventory and the amount of items. So you have an idea for that. Yes. So as you know, we keep adding new blocks and new items all the time, and that do create a bit of an inventory problem. มัน And มี we're ช็อกโกบอ aware ก of มันนะ that, แต่ and มัน we've ยากมาก actually been thinking quite a lot how we can solve it because we want to have มัน like good มันมีนะแต่ว่าของหายาก gameplay solutions. We want it to be balanced, and we actually have an item in this update that will be really helpful, and it's the bundles. อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะถุงใส่ของโอ้มาเอาของใส่เข้าไปอย่างนี้เนี่ยอุ้ย ทุ่งสายของทุ่งสายของนึงว่าระเบิดมือนี่เหมือนลูกเกี้ยงเลย ลูกเวียงบัตเดิล มันคืออะไรอ่ะอ๋อมีโอ้ยัดเข้าไปได้ด้วย มันยัดของไปได้เยอะแต่ไม่ชอบพัดมันอ่ะมันใช้ยากอ่ะน่าใช้ยากอยู่ ในการขับรถเหยียบหนึ่งผมไม่อยากรู้ขับรถเหยียบ1 โมงเอาไปยัดใส่ชูเกอร์บ็อกอีกที อันนี้ถุงเต็มถุงไม่เต็ม Bundles. Yeah, this is แล้วก็จะวนลูปไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะวนลูป as well, and I love it. I think we spend a lot of time talking about the inventory problem, and I think one of the biggest takeaways there was that this is not actually one problem. It's constructed from a lot of sub problems. For example, hotbar management is one problem. Getting a lot of blocks for your huge build. มีใครทำห้องมีหรือยังล่ะ Somewhere that's like something the shulkers help with, but I think there's sub-problems where every time you leave your base to go exploring somewhere, your inventory keeps getting full of junk. Like this lot just has 2 flowers. This lot is just 1 seed, right? And I think the bundles are really gonna help with that problem. Yes. So the thing with the bundle is that you can place many different kinds of items in one bundle. So many different kinds of items in one inventory slot. So for example, I can take those 2 flowers and 1 seed and put them in one bundle. It's great. And you can kind of use them like presents too. Oh yes, I'm so excited about seeing what players do them in like shopping district, right? You can have the bundle of the day, which has a bunch of things with it, or you can have secret bundles where you have 3 of them in a chest and you get a random one. I think it's really gonna be cool. Yes, and for example, if your friend has a birthday, you can put like your prettiest item in the bundle because it looks like a gift wrapper, and then you can give it to your friend. That's so cool. We've talked so much today on the like really game design side, but how do you work on the art side? We actually have a very close collaboration with our team, and it's great. So my job is basically to get an abstract idea and imagine how it would fit into the Minecraft universe and then start sketching. So once the sketch is finished, I send everything to the 3D artist that is gonna model it and animate it to make it alive. My job is to bring sketches to life and make them move in 3D space. To work with a game that has such a special look, it's amazing. It's a challenge, it's fun, it's sometimes frustrating, but it's very rewarding. I love it. I make the pixel art of the block, and usually when I create a block, it's going to be a lot. Like, I'm going to make 50 iterations of one block because I want to make it right. Every block is like a building block for people's imagination, right? So I try to like pour a lot of love in each block to make sure people can create what they want. So I think my favorite thing about the Minecraft look is that it's very unexpected, very unconventional, and that's where like the special comes from. Minecraft in terms of game art is special because it has such a unique look and it's very restricted. It has to be 3D pixel art and we can only work within those boundaries. So we have to like think inside the box but also outside the box. I've been working on this exciting new mob.
This new mob will be the cutest predator ever existed in Minecraft. This update is incredible. Like people have been waiting for this for so long, and we're finally gonna do it. I hope that the community is really happy about it. I hope they have a lot of new stuff to play with, and I hope that they're excited to see some concepts as well. It's so lovely when you can think about all of the different jobs within game development. I love seeing the artists and developers, and we all, like, across the show, there's so many different types of roles that people have. Yeah, and it's really awesome to interact with all those roles and have a lot of a back and forth. We're very open in Mojang and getting ideas from all over the place, and specifically working with the art team is amazing as well. You sort of throw one idea to the air and he draws something and you're like, oh, what is that white thing in your drawing? And you think about it and it starts so many awesome ideas going. And we even integrated into our prototype process. And actually, I think until I saw those sketches by the art team, I didn't really understand what archaeology in Minecraft even means. Archaeology? Yes, so we're actually adding a new system called the Archaeology System. ระบบใหม่ In this system, you're basically going to find these excavation sites all throughout your world. มีสถานที่ใหม่ว่ะ And you can make this new tool called the brush. อุ้ย It's going to ฟอส help ซิล you ว่ะ uncover ฟอสซิล the mysteries of all these dig sites. ฟอสซิล So you come to one of these ancient structures and you can sort of use the brush to clear away some of the rubble that may have collapsed in those structures. And sometimes you might even find something shiny inside them. อ๋อคล้ายๆนี่นั่นเลย And this is important. If you are not careful enough, like in real life, you can destroy that artifact. And when that artifact is gone, that artifact and all the secrets it held are gone forever. But if you're careful enough, if you take your time and you're deliberate, you can get some of those hidden artifacts. And for example, here we got a ceramic shard, which is basically how whoever lived here used to tell and pass on their stories. I love the story side of the archaeology, because we often talk about that we want to deepen the history in Minecraft, and when you find these hidden artifacts, you kind of find like connections and hints, and we will never tell the full story, but these will inspire the players to tell their own stories about their own Minecraft world. Exactly. I think it's going to be really exciting to see what players do with them. For example, here we see an exhibition that someone built for this, where he can compare all the different clues he finds, right, and try to preserve whatever was down here, and he can compare what we found with whatever new thing, and sort of try to connect the pieces. Right? And here we see those pieces connected in a clay pot, actually trying to reconstruct them back. And you can create that however you like. You can create your own stories, or try to guess how those pieces used to connect. It's also fun to be very creative with these new pots, because you can put the shards in any way you want. Exactly, and when you're pleased with your creation, you can fire them up, and you have your own painted clay pot. Pretty. So is this programmer art still? The art we're seeing is still work in progress, but I personally like the dragon. I think it's cute. Yeah, they don't say programmer art isn't pretty. Yeah, you know, the problem is the artists are way too good. They just make us look bad. Archaeology is amazing. I mean, the excavation site is so incredible. I'm so excited about this. I've spent a lot of time about it, and I actually got to do a lot of awesome conversations with actual archaeologists from all around the world, and it's been... Honestly, I sort of feel like I'm so passionate about it myself, that their passion sort of stuck to me, and it was so amazing to learn more about this, and I'm really excited to see where it goes from here. And you have a dev diary coming out on our YouTube channel where you kind of explore all of the archaeology even more. Yeah, it's honestly really exciting. So I had so much fun with this, and I learned so much that I decided that it can't stop with me. So we're gonna do a dev diary when we're actually gonna talk to those archaeologists. And actually, we might even get to visit some interesting locations. That is amazing. Well, it feels very sad, but we're almost out of time. But we've been hinting at a new mob, like over the course of the show, like 3 or 4 times.
ม็อบใหม่อีกเหรอ So you're gonna tell ยัง us มีอีกเหรอ now? ยังไม่หมด So อีกเหรอ I'm gonna tell you, it's the cutest predator you will ever meet. ม็อบใหม่อีกแล้ว ตัวอะไรอีกอะอะไรอ่ะเห็นเลยไหมเห็นตัวไหม เป็นตะกี้ อุ้ยสลามันเดอร์โอ้สลามันเดอร์โอ้ใช่ไหมน่าจะใช่แหละต้องกลับไปถังกันปะโอ้ลูกออส โอ้สลับ I feel like there's only one sound I can make after seeing that, which is like เป็นสเปิร์มไม่ได้ มัดคีบ Axolotls. how did you decide on axolotls? อัสโลโท So when we add a new mob to Minecraft, we really wanted to have like its own unique character. We wanted to have purpose, and it's also a very good thing if it happens to be ugly cute. And the axolotl is perfect. It has all of these things. Well, I guess on the ugly cuteness, it might be quite a big emphasis on the cute side, but still. And we actually had a brainstorm in the team. So we were like, okay, we're gonna add goats, but we want to add another animal. And then one of the developers posted like a big picture of an axolotl. We all went like, yes, this right now. it's like the definition of ugly cute. It's like made for Minecraft. มันแมวรู้ชะตากรรม And then we also found out that axolotls are endangered in the real world, and we think แต่หมารู้สึกจะเบื่อโลกอ่ะ it's good to add endangered animals to Minecraft to create awareness around that. So that's also a good thing. Like with the bees. Yes, like with the bees last year, for example. But yeah, so the axolotls, as you saw in the video, they live in the lush caves and they really add a lot of life to the lush caves. And there's also a bucket of axolotls. Didn't think it could get cuter, but but it's so cute. So when you're walking around the lush cave and you see some axolotls, then you can actually scoop them up in your bucket and take them with you. So maybe you build like a pretty aquarium for them in your base, or maybe you bring them to your ocean adventure. อุ้ย มีมายัดใส่มันมาช่วยตีด้วยนะมันเวลามันปล่อยอ่ะมันช่วยตี อุ้ย มันน้ำเหมือนปืนกินน้ำอ่ะ มันตามเราอ่ะตามเราตลอดเลยว่ะ อีกอย่างนึงพี่ เฮ้ยมันสู้อ่ะมันสู้ได้อุ้ยเจ๋งอ่ะอุ้ย And now I see why you're calling them the cutest predator you'll ever meet. Exactly. So when you scoop them up in a bucket, you can actually create your own axolotl army, basically, and charge into the oceans with them, and they will help you fight various. Well, they'll attack cute fish as well, but they'll help you fight the drowns and the guardians, and they're actually quite useful when fighting guardians because they have this special ability. Whenever they take damage, they sort of play dead, and when they're playing dead, no mob will actually attack them. So they have this time to regen back health and then jump back into the fight together with you. And if you learn how to cooperate with them really well, they might even heal you during the battle. That is so cool. Wait, okay, so you added like mobs that are like as different as possible with the warden and the axolotl. So this update is actually a lot about contrast, which is great because it creates like a dramatic experience, which is so good. So we're like updating the highest heights of Minecraft with the mountains. We're updating like the deepest of the caves. They have this terrifying warden, the cutest axolotl, and also in the caves, like the lush caves are very light and welcoming, and then the deep dark is scary and challenging. I guess we can't forget our little goat in there. It's kind of the in-between. Yeah, we shouldn't forget the goat. I guess it's in between. It is still very cute, but in between. No one can be as cute as the axolotl. No, I don't think so. Before we tell everyone the winner of the mob vote, let's take a look back at some of the exciting things that we've talked about today. We have Warden. Yep, Warden. Lush Cave. เราก็ยัดมีเหมือนกันเหมือนคนนี้เขาจะบ้าตัวโจ้เลย Into Cave Generation นี่สรุปว่าเจ๋งครับครับวิจารณ์เลยเฮ้ยปลาเลย จัดให้ทุกคน
ก่อนนั่นเป็น แอนเจนมีดิเมนชั่น ก่อนนั่นเป็นโอ้โหชนวัวพี่เก่งแค่กันเชียวว่าจะเจอดาบไม้บดพันก็แตกแล้วนะ เชียวว่า เสียงมึงจากที่ใด เก่งแค่กันเชียว เราต้องมาเก็บของแล้วมันกลับมา ผมรู้ว่าเสียงลมมาจากที่ใด เสียงพี่อ่ะ SDK อะไรเนี่ย คิวเขาชื่อคิว ฮัลโหลฮัลโหล คิว FBI ก็พยายามจะทำให้ไม่ครับ FBI วิดีโอมีสนุกให้ผมครับเยี่ยมไปต่อเองเหมือนกัน จักรยาน Before we get to our mob vote, I think there's one more question people are really gonna want to know. When are we gonna get the caves and the cliffs update? It's a good question. So we plan to release it somewhere 2021. And this actually is really good. As mentioned in the beginning of the show, we really want to have a lot of time to work together with the community to like gather feedback, see all the great ideas, because the community always have so many great ideas. So it feels good that we now have a lot of time to actually work together on this update. Amazing. And the community decided on a new mob that will enter the game. So which one of you gets to do the honors today? I think พี่กำลังนี่อุ้ยมันสปอยอ่ะโดนสปอยอ่ะเจ็บไม่น่าปวดทวิตไม่น่าปวดทวิตเตอร์เลย สควิปชนะพี่เย่กูสควิป เคาน์เตอร์พี่ทำเคาน์เตอร์เลยเคาน์เตอร์ You're gonna know before everyone else. เข้าไปเปิดทวิตเตอร์ It's the glow squid. Yeah that it I guess everyone was mesmerized by the glow squid, not just the tiny ones. คือทำไมโกสควิดหนึ่งชนะเนี่ยไม่เข้าใจสุดผมว่าถ้าเกิดเลือกบูบูดีกว่า Like I didn't expect แต่น่ารักเยอะ but it's great. And glow squid will look เรือดำน้ำโอ้ใช่เรือดำน้ำ atmosphere. Yes. ก็จะเป็น It's all dark in the caves, and then you see the glow squids like swimming around. So good. มันใช้นี่ได้เหรอมันสามารถใช้ The sounds are พี่คิดว่า predators. วิธีนี้ใช้ The axolotls might actually attack the glow โอ้ไม่ได้ shit We'll see. บันไลแล้ว Think about it. Yes. ชิบหายแล้วโกสควิดจะไล่ตบผู้เล่นว่ะ So I think we need to get word โอ้ on แล้ว all ก็ the ท things that we've shown in our show. ต้องลุ้นก่อนลุ้นอยู่มันเหมือนดราวเน็ตนะมันเหมือนดราวเน็ตมาก Minecraft wouldn't be what it is today without all of เจอดาบไม้ you. บดพันแน่ อุ้ย All of us ได้ไปนอนสักที studios, ง่วง Thank you so much. จะไปนอนแล้วง่วง พี่มาวิจารณ์ก่อนว่า อุ้ย หนังตาปิดแล้วพี่ทำหนังตาปิดแล้ว อะไรเนี่ย all cast new crew temporary check synthesizer แม่ก็เจ็บ no เจ็บ were harm ไม่มีให้เจ็บถล่มโอเคทุกคนฝันดีครับจบแล้วจบ วันดี ฝันดีครับผมนะฮะรักทุกคนนะจุ๊บ รักทุกคนครับทุกคน everybody ฮะมันเกิดใคร ไม่ได้